Azul. Akka twalam, nuɣal-d akken ad nkemmel asqerdec-nneɣ, timlilit i d-yellan gar CRB akked JSK, timlilit i terbeḥ CRB s sin yiswiyen ar yiwen. Tella, ad uɣaleɣ kan ɣef amek i d-yeḍra yakini. Tella, imi tebda temlilit, waḥed n 6 dqayeq mbeɛd, la JSK tewwi-d yiwen yiswi xas, yeɛni d Ǧerrar n CRB i d-yewwin le but contre son camp, terbeḥ la JSK i dqiqa tis 6. Terbeḥ de façon inattendue, mi s-id-yewwi Ǧerrar le but akini. Teṭṭef akken la JSK, armi qrib ad tfak, ad ifak weḥric amezwaru neɣ la mi-temps, teṭṭef akken 1-0, armi d qrib la mi-temps, ma quelques secondes, teḍra-d l'égalisation n CRB, ffɣen weḥric amezwaru 1-1. Di weḥric wis sin, la JSK ur tessaweḍ ara ad ternu, ad d-ternu, ad d-tawi but nniḍen, d CRB di dqiqa tis 79 i d-yewwin iswi i s terbeḥ timlilit-agi. D ayen ara di lfayda n CRB, bien sûr, ɛla xaṭer CRB tella menacée la relégation, donc akkagi tura tsellek iman-is kra, en attendant timliliyin ara d-yilin ar zdat. Ihi, newwi-d, ifuk kan, tfuk kan temlilit-agi, newwi-d awal yid-wen, aṭas n wid i d-issawlen. Bɣiɣ kan wen-id-iniɣ, tzemrem wiyaḍ tura ad d-tekkim, qqleɣ-d spécialement, nenna-yas ad calmer cwiya les esprits, ad d-fiqen akk, kul yiwen ad d-ifiq, ad nesqerdec timsal s tin n leɛqel, mbeɛd imi d-yella, imi d-tella la défaite-agi n la JSK di Belcourt neɣ di Belouizdad. Ihi, ad d-nawi, ma tebɣam ad d-tessiwlem, ur ẓriɣ ara ma yella win yebɣan ad d-yessiwel, yezmer ad d-yessiwel ar ttawil 07 72 13 88 88. Ad d-nawi ɣef, ufiɣ-d llan wid i d-yessawlen uqbel, atan d amezwaru i d-yessawlen, Uɛemran Mulud waqila. Azul, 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 lɛeslama. Azul. Lɛeslama-k. Anwa d Mulud waqila, yak? Bah, c'est ça, ouais. Mulud, un instant, ara ad ṭṭfeɣ la caméra, tqerrbeḍ bezzaf la caméra. Voilà. Un instant kan. Voilà. Xẓer anda yella l'éclairage cwiya. Xẓer anda yella l'éclairage. Dinna d ṭṭlam complètement, ur tettbineḍ ara akk dinna. Voilà, dinna yella l'éclairage cwiya. Xẓer amek, de telle façon ad d-teffeɣ la vidéo meilleure. Xẓer anda ara teqqimeḍ, voilà. Akkenni, ça va? Akkenni, il y a un peu d'éclairage, mais ur tettbineḍ ara mliḥ. Akkenni, c'est bon, ma tzemreḍ ad teqqimeḍ akkenni, c'est bon. Donc, Mulud, ansa i d-tessawaleḍ a Mulud? Dijon, comme d'habitude, Dijon. Ah, Dijon, ah, d Mulud n Dijon, lɛeslama-k, c'est la première fois i nwala. C'est la deuxième fois, la troisième fois que je vous appelle, ouais. Eh, mais ur k-walaɣ ara kan en vidéo, c'est tout. Voilà. Amek, ça va, Mulud? Ça va, c'est la routine, c'est la fatigue, le travail. Oui, ad iɛin Rebbi. Dinna kunwi lxedma, ddḥis. Non, j'ai vu le match, j'ai vu un petit peu, parce que je travaille, j'ai vu le match JSK par vidéo, c'est tout, par le téléphone. Oui, amek? D acu ara d-tiniḍ fell-as? Bah, première mi-temps, ça va, mais deuxième mi-temps, il n'y a pas grand-chose, hein. Oui, hein. Ça n'a pas. Deuxième mi-temps. Ces trois derniers matchs, ça fait peur un petit peu, hein. Ah oui, hein. La deuxième place, c'est pas assuré, quoi. C'est un peu décevant, en quelque sorte, c'est ça. Mais c'est l'essentiel, c'est le maintien. Le maintien. Oui. C'est déjà le maintien, c'est déjà bien. Absolument. Absolument. Parce que ça fait presque une dizaine d'années, c'est toujours quelque chose, c'est toujours la même chose, quoi. Maintien, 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 ça va. Cette fois-ci, ils ont 37 points, c'est déjà bien, quoi. Absolument. Tura, le maintien, il est assuré. La JSK, elle va se concentrer sur un peu la formation, l'amélioration du niveau, les matchs, c'est comme des matchs amicaux, en quelque sorte. Neɣ xaṭi? Mais pas trop, mais je veux dire, JSK, d'accord, je suis d'accord, match amical, mais JSK, c'est pas un match amical. JSK, normalement, c'est le championnat. Oui. Déjà, le mot JSK, ça fait quelque chose de grand, quoi. C'est pas mal. Neḥwaǧ ad terbeḥ, yeɛni, ad nwali les buts akkagi. Bah, je me rappelle, moi, quand j'étais petit, quand JSK perd, je pleure. Ouais. Je me rappelle très bien ça. I tura, ass-agi teččiḍ imensi, neɣ xaṭi? Bah, ça va, bah, j'ai mangé le couscous, ça va, alhamdoulilah. Allez. Bah. Non, mais je veux dire, aujourd'hui, je veux dire, c'est pas parce que j'étais au travail, j'ai pris mon téléphone, de temps en temps, je regarde. Oui, oui. Après, quand je suis arrivé à la maison, j'ai regardé sur YouTube, pas grand-chose. Première mi-temps, ça va, mais deuxième mi-temps, pas grand-chose, hein. C'est pas ça, hein? Ouais. Ah, deuxième mi-temps, plus Mellal, je veux dire, il faut qu'il laisse travailler, c'est tout. Je veux dire, il faut pas demander quelque chose de, c'est sa première année, c'est, oui, non. Absolument. Il faut attendre, et ça va. Mais mon meilleur match, même ils ont fait match nul, un partout contre Mouloudia, pour moi, c'était le meilleur match, pour moi. Ouais, c'est le meilleur. Il y avait un petit peu de, même ils ont même pas trop, trop, trop joué, mais il y avait cette, la rage, quoi, la rage de gagner. C'est déjà bien. Eh ben, espérons qu'à l'avenir, ça va s'améliorer, voilà. Ah, parce qu'il reste que des grands matchs, les derniers. Ils vont sortir, ils vont recevoir Sétif, c'est ça? Sétif, oui, oui. Sétif, ومن بعد c'est Médéa. Il y a deux sorties. Il y a Médéa et Tadjenanet qui jouent la relégation. Oui. L'essentiel qui gagne l'USMA, on garde la deuxième place, on cherche pas la première, on garde au moins la deuxième place, au moins. Bon. Oui. La première, on peut dire que ça y est, c'est fichu. Non, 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 il faut pas dire. C'est jouable, la deuxième, ça, c'est toujours jouable. Mais c'est Paradou, je veux dire, Paradou, c'est un club à part, quoi. Parce que moi, j'habite pas, vous connaissez l'Oasis de Birmandreis, Hydra? Oui, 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 je connais. Quand j'étais au pays, de temps en temps, je regarde les matchs de Paradou, les petits, là, les petits, tous les petits qui étaient avant, maintenant, c'est des... Oui. Parce que c'est dans notre quartier, quoi. Oui, oui. Et Paradou, c'est un quartier de l'Oasis, si ça vous dit quelque chose. Je connais Birmandreis, là où il y a, bon, il y a le centre-ville, on monte vers Hydra. Vers Hydra. Voilà. Vers Hydra, c'est ça. Où il y a le Sonatrach. Il y a deux bâtiments, je me souviens, il y a deux grands bâtiments qui sont l'un en face de l'autre, celui des employés de l'armée, je ne sais pas si vous le connaissez, et l'autre, c'est un grand bâtiment en face. Et on... Ouais, non, le Sonatrach, c'est Sonatrach. Et moi, quand je vois les petits gamins de Paradou, ça, c'est bien. Franchement, ils font du beau travail, quoi. Oui, oui, oui. Non? Eh, ah, bien sûr, c'est une équipe qui fait un bon... L'essentiel, ils vont s'en sortir ici. Ils vont s'en sortir. JSK, ils s'en sortent toujours en général, quoi. Eh ben, très bien. Eh ben, d'accord. L'essentiel. Oui. Je vais vous appeler parce que j'avais envie de parler sur la JSK, parce que chaque fois que je vous vois comme ça, j'ai dit, je vous appelle pour vous appeler un petit peu sur le JSK, c'est tout, quoi. Ah, JSK, c'est dans le sang, quoi, c'est tout. C'est plus fort que nous, quoi. Bien sûr. Comme ils disent mes enfants, comme ils disent mes enfants. Ah, quand ils me voient un petit peu, ah, JSK, ils ont perdu. Ah ben, vous avez compris. Voilà. Essayez de nous appeler chaque fois que vous voulez participer. Ça me fait plaisir, ça me fait plaisir. Et bonne continuation pour vous, parce que qu'est-ce que vous faites? Franchement, j'ai envie de parler un petit peu sur vous. Qu'est-ce que vous faites? C'est pas facile. Je sais que c'est pas facile, mais vous faites un beau travail. C'est déjà bien. Enfin, j'essaie, j'apprends, j'essaie de partager, voilà, je fais... Faire partager tout le monde, parce que la JSK, c'est pour tout le monde. Parce que l'Algérie, il y en a, les gens de JSK, il y en a partout, hein. Absolument. Eh ben, je vous remercie d'avoir appelé. Et voilà, on se retrouve au prochain match. D'accord, dans 15 jours, parce que ça va arrêter. Dans 15 jours, c'est ça? Oui, oui. De toute façon, chaque fois qu'il y a un événement sur la JSK, si vous voulez participer, vous venez, voilà. Ben, je vous appelle, quoi. Et bonne continuation pour vous, hein. Eh ben, merci. Merci beaucoup, Amoulou. Et bon courage. Allez, bonne soirée. Allez, bonne soirée. Ça va. Salam. Voilà, donc, Mouloud, yenna-d awal-is, yenna-d ṛṛay-is, tura ma yella wabɛaḍ nniḍen yezmer, yebɣan ad d-yessiwel, mreḥba yes. Nniɣ-d ihi, la meilleure image, yeɛni, i nwala, peut-être en dehors du match, la meilleure image i d-nwala ass-akini, d l'image-akini n Saɛid Ɛelliq akked Crif Mellal. Bɣiɣ ad wen-tt-id-sekneɣ, tessufeɣ-itt-id ttawil n taywant, la JSK. C'est vraiment formidable, tettwaliḍ les images am tikini, deux présidents de club, enfin, de dirigeants du club, des deux clubs, qui sont là, souriants, à quelques minutes, je crois, du début de la rencontre. C'est amical, c'est fraternel, c'est une image qu'on voudrait revoir dans tous les stades, pour qu'il y ait, bac hedreɣ s trumit, yeɛni surfet-iyi, tteswira-yakini, nebɣa ad tt-nettwali ad d-tuɣal di les stades nniḍen, di trebbuyaɛ nniḍen, gar imḍebbren n les équipes-akini, de telle façon ad yappizi lḥal, ad yuɣal le football d tameɣra, mačči wa ad yettgalla deg wa, wa ad yessefsad deg wa, ayagi ur t-nebɣi ara. Ihi, ma tebɣam, wi bɣan ad d-yessiwel, mreḥba, c'est le moment, ad nečč kan akka la photo-yakini, ma tebɣam ad d-tessiwlem. Ur ẓriɣ ara anwi i d-iceyyɛen un petit message dakini, ur ẓriɣ ara anwa, ah, voilà, docteur nneɣ i atan Abidjan, tzemreḍ ad aɣ-d-tessiwleḍ neɣ xaṭi? A docteur, tzemreḍ ad aɣ-d-tessiwleḍ? Atan Abidjan, docteur Rwan, ẓriɣ ma iwala la JSK netta, voilà, yenna-d kan, je te salue d'Abidjan, qu'est-ce qui se passe avec la JSK? Nous sommes malades, mais nous la soutenons. Tanemmirt, bienvenue à Abidjan, docteur Rwan, le Canada, Abidjan. Ah, tettedduḍ di tmesrifgin, a docteur, nekkini ur zmireɣ ara i ṭṭeyyara. Ur zmireɣ ara i tmesrifegt. Ttagadeɣ. Tanemmirt, ma yella win yebɣan ad d-yessiwel, aql-aɣ dakini. Normalement, nwa ad nebdu à 21 heures. Taggara, nniɣ-as ad nebdu ad nettqerrib cwiya, ad nettṣubbu, bac tadwilt-akini ad tuɣal ɣef 8 n yiḍ, imi ahat d ayen ara yaranjin wid ara d-yekkin deg-s. Nniɣ-awen, nwala timlilit-akini tɛedda akken iwata, ur d-llan ara kra iɛekkiren, xas akkenni aṭas i yugaden l'arbitre, meɛna di taggara, c'est vrai, il y a beaucoup d'avertissements, il y a aṭas les avertissements, yezmer ad idérapi le match à cause des avertissements akkenni, mais heureusement, tɛedda akken iwata, la sportivité, nekkni terbeḥ neɣ texṣer la JSK, d gma-tneɣ ayen, nekkni ad nili dima ar tama-s. Llan ileɛɛaben qui sont critiquables, yeɛni, nwala amek i qublen, imi ahat d ɛeggu i sen-ixedmen akkenni, imi ahat d la pression, xas, yeɛni, xas la pression, c'est relatif, ulac wi yeggulen deg-sen. Meɛna, akkagi, yezmer lḥal, voilà, yezmer lḥal yella ɛeggu, deux matchs. Aywa. Azul, azul, azul a Ḥakim. Ḥakim, xdem-d l'appel vidéo-inek. Xdem-d l'appel vidéo, ay ruḥ. Ḥakim i d-issawlen daki Tizi Uzzu, nwa ad d-ihḍer s l'appel vidéo, neḍmeɛ ad d-iddu Dda Ɛmer, ad d-yili Dda Ɛmer yid-neɣ, wa ad d-yekki di tedwilt-akini. Zgelli aṭas n wid i d-yewwin awal, lketṛa deg-sen nnan-ak nekkni neqbel, yeɛni, ayen akka, xas akka texṣer la JSK, nekkni ɣur-neɣ dima aql-aɣ yid-s, wa tt-nɛiwel. Voilà, llan wid i d-yennan le niveau ifaibli, la JSK. Llan wiyaḍ qqaren-ak c'est normal, c'est une équipe jeune, elle s'améliore, mazal ad s'améliore ar zdat. Et ma tebɣam, ma yella yiwen ad d-yessiwel, ad d-yini kra, c'est le moment. En attendant ad d-yessiwel wabɛaḍ, ad ken-rrigliɣ ciṭuḥ lmusiqa, ciṭuḥ lmusiqa, d kra n les photos kan akka deg net. J'aurais voulu ad nessiwel i Racid, ttuɣ ur ssawleɣ ara i Racid. Voilà. Wakini. Et moi, personnellement, j'ai vu une équipe qui a marqué beaucoup de fraîcheur physique, mais c'est devrait secouer les joueurs. Wakini, anwa wakini d-ifka le message akini. Voilà. Allô, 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 anwa i d-issawalen? Allô? Ah, xir a Dda Muḥ. Ah, xir, la slama. Xedmeɣ-id l'appel vidéo-inek, ah. Yerbeḥ a Dda Muḥ, yerbeḥ. Yerbeḥ, tafeḍ. Voilà. Ata. Aywa. Voilà, c'est mieux, c'est mieux akkagi. Yernu tesɛiḍ un bon éclairage, ad tbineḍ bien akkagi. Voilà. Ça va, akka wala? Ad nuɣal cwiya d tilivizyu, cwiya akkagi. Neɣ xaṭi. Voilà. Amek? Nniɣ-ak ad d-tbin cwiya télévision bien, un commentaire, wa d-yettarra, wa d-yeqqar. Voilà, neɣ xaṭi. Obligé, obligé, a Dda Muḥ, obligé, ah, obligé. Amek, ad teččiḍ imensi, neɣ xaṭi? Ah, ččiɣ, ah, wa ččiɣ, ah, bien sûr, ah, ččiɣ. Eh, kečč tesɛiḍ l'esprit sportif. Ah, c'est pas la fin du monde, c'est pas la fin du monde. Absolument. Eh, d acu ara ɣ-d-tiniḍ? Tura, ass-agi, a Dda Muḥ, lara-agi, lḥaǧa, l'équipe-agi, bon, c'est vrai, c'est une équipe jeune. Oui. Mais voilà, niveau l'équipe, niveau, c'est-à-dire, même nekkni nerna ciṭuḥ, les déclarations, l'entraîneur, les déclarations, les dirigeants sur la JSK, à chaque fois, quand on joue pas pour le, on joue pas زعما pour le titre, et cetera. Mais là, voilà, l'équipe-agi, c'est-à-dire, ça amkan i peut jouer le titre, fehmeḍ? Oui, oui. Tura kini, c'est-à-dire, c'est mon point de vue, balak ɣelḍeɣ neɣ d acu, mais l'entraîneur, sliɣ-as la dernière fois, yehḍer-d, yeɛǧib ara amek ad d-yehḍer, ɛni kulli ḥal. Yenna-k zeɛma, l'équipe-agi, non, ilaq ad as-texdem la pression, nekkni ur d-nusi ara nleɛb ɣef le titre. Oui, oui. Mais il y a de la place quand même pour le titre. Il y a de la place. Avec cette équipe-là, on peut jouer. Fehmeḍ? Oui, oui. Il y a de la place, il y a de la place. Donc, pratiquement, logiquement, les joueurs sont déconcentrés. Oui, oui. Ccɣel ma kan ma tesɛiḍ lḥaǧa, tesɛiḍ un projet, neɣ tesɛiḍ lḥaǧa, tu es motivé pour le projet. Ah, ccɣel un étudiant, yeqqar, yesɛa un examen, il est motivé sur l'examen. Mais ma as-tiniḍ i ujwur, as-tiniḍ belli nekkni ur nleɛɛeb ara f le titre, ccɣel ma k-yenna, c'est bon, ḥebsem ur leɛɛbem ara. Tura kunwi les joueurs, aql-iken tewwḍem-d lmentiya, ḥebsem ur leɛɛbem ara, daxel iqerra-nsen, d ayen i yeḍran. C'est-à-dire les vacances. Les vacances totales, rran-as poids mort, les joueurs, c'est-à-dire l'objectif, aql-aɣ newweḍ ɣur-s, ayen nniḍen akk ur ttḥussu ara fell-as. Tranquille. Nekkini, yeɛni, à mon avis, hein, mais vraiment, yesɛa l'idée-agi, vaut mieux s leɛba les joueurs-agi, ad d-yawi meqqar ad d-yesali ciṭuḥ les joueurs nniḍen, ad leɛben, ad wten kan, lmentiya yella, au moins ad stafden ciṭuḥ les joueurs-agi, ad d-yesali ciṭuḥ les joueurs-agi nniḍen, ad leɛben. Voilà, c'est tout. Oui, oui. Fehmeɣ. Mais là, même cwiṭ, l'entraîneur, mačči d tiyita d-wteɣ deg-s, ur qqareɣ ara neɣ d acu, mais tactiquement, wala belli txuṣṣ lḥaǧa la JSK. Aql-aneɣ qrib ad yekfu championnat, uɛad nessin l'équipe type. Uɛad ur tt-nessin ara tura. Oui, oui, mazal ur d-yexdim ara. Oui, oui. Mazal, yugad Rebbi, un joueur comme, par exemple, Ben Youssef, il a fait un très bon match avec Mouloudia. Oui, oui, absolument. Après, le match, il a fait mal sur les jeux. C'est normal qu'il va démotiver. Ur yezmir ad yelɛeb après, vraiment. Oui, oui, oui. Terẓiḍ-as ifadden. Ur yezmir ad yelɛeb, impossible. Oui, oui. Vraiment. Je dirais, je vous résume parce que La concentration, azekka ad yelɛeb, ma yelɛeb ara, wissen, ur neẓri ara amek, tamam. Oui, absolument. Tura, ncallah, ncallah, ya Rebbi, amar au moins, au moins la troisième place. Tamam. Absolument, oui, oui. Inchallah. Au moins une troisième place, voilà, c'est tout. Tura, c'est des jeunes, nekkni, ilaq ara iɣaḍ lḥal, mais bon, voilà, ẓer, nekkni toujours nḥemmel rrbeḥ, nḥemmel, tamam. D imezwura, d nekkni yettazzalen, nekkni, d ṣṣeḥ. Oui, oui. Ok, bɣiɣ ad d-iniɣ kan, bon, ur ttɛeṭṭileɣ ara fell-ak, parce que llan d-isawlen balak. Oui. Win akka i d-isawlen seg yina, bon, win akka i yeqqaren, ilaq ara thedrem, ilaq ara, tamam. Oui, oui. Ah, nas waqil si nas tbeɛdeḍ mliḥ ɣef la réalité. Tamam. Voilà, yebɛed bzaf ɣef la JSK. Asma, tura aql-aneɣ dans un monde de la technologie. Muqel, balak tura nekkni, la JSK, neɣ d acu, ur nesɛi ara aṭas les moyens, alḥemdulillah, aql-ik keččini txedmeḍ les moyens, il y a des autocritiques, mais l'autocritique de match, toujours là, ma ḥatt les plateaux, ils font les matchs, il y a autocritique derrière les plateaux, xedmen autocritique. Absolument, oui. Ah, les plateaux, oui. Wagi, yeffeɣ-as leɛqel, yeqqar ḥebsem ur heddrem ara ɣef JSK. Yewwi ad JSK, les années 80, ulac les moyens, yeqqar ur heddrem ara. Ah, non. Ẓriɣ, deg wid akk i d-issawlen, deg wid akk i d-issawlen, c'est le seul qui a refusé de faire un appel vidéo. Bac ad d-ibin akka, neẓra anwa waki, neɣ ɛinat. En plus de ça, nekkni ilaq ad nsusem, yernu ulac d acu i d-nenna, on est en train de soutenir l'équipe. Ulac, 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 absolument rien du tout. Au contraire, wigi d-issawlen akk ḥemmlen akk JSK, mačči d akk JSK. Absolument. Maɛlic, yenna-d ṛṛay-is. Maɛlic, non, on accepte, on accepte quand même, il y a pas de problème. On accepte. Akka, akka, Dda Muḥ. Melmi tebɣiḍ ad d-tikiḍ, siwel-aɣ-id. Mreḥba yes-k. Ya rbeḥ, déjà ssawleɣ, déjà Dda Muḥ, i tikkelt, ssawleɣ déjà. Ad tessawleḍ yiwen ubrid, cfiɣ akka fell-ak ṣṣut-ik, ṣṣut-ik. Voilà. Tanemmirt-ik. Aya, aya. Ǧǧan lehna, ṣaḥa. Ruḥ d wayeḍ, ṣaḥa. Merci. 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 Donc, voilà, kul yiwen yezmer ad d-yawi awal ɣef terbaɛt la JSK. Terbaɛt la JSK, nettiki akk deg-s. Bon, nettiki deg-s moralement, nekker-d yes, nekker-d yid-s. Ad twalim, ma trumarkim akka bɣiɣ, les appels vidéo yakini, yettbin-d belli lɛebd meqqren akka am nekkini, mazal cudden ɣer la JSK. Acuɣef la JSK? Parce que c'est des valeurs, c'est pas uniquement football. Le football, c'est vrai, yella lɛeb le football, mais diɣen, c'est tout l'environnement i yeddan d la JSK. D ayen i fi, nekk personnellement, rezzuɣ, ḥeddreɣ akka les matchs dakini deg unnar umenzu n novembre. Imi ad twaliḍ les hommages-nni, c'est une reconnaissance à ceux qui ont bâti quelque chose. Imi ara twaliḍ akkit les supporters n JSK, ad ruḥen ad supportin sans violence, ils sont civilisés, ils sont, twaliḍ une tribune, toute une tribune, anda tura ttruḥunt même tulawin. Bon, llan wid yesɛan des réticences pour ça, pour diverses raisons, par tradition, par respect à des croyances religieuses. Kul yiwen yesɛa lḥeqq-is ɛla kulli ḥal. Llan wid i d-yettruḥun, tini, non, normal, ttruḥunt tulawin, ttwalint le match en toute tranquillité, en toute sécurité. C'est rare, c'est rare, ur umineɣ ara anda nniḍen yella-d wayakini, ḥaca daki i Tizi Wezzu. Et c'est formidable, c'est ça qui fait, c'est tout ça qui fait la JSK. C'est pour ça, asmi wen-d-xeddmeɣ l'émission, sseddayeɣ-d les photos n la Kabylie, sseddayeɣ-d les photos n les dirigeants, sseddayeɣ-d les photos n les supporters, sseddayeɣ-d les photos n les joueurs. C'est ça la JSK. La JSK, c'est la Kabylie, c'est toute la région, c'est les joueurs, bla les joueurs, diɣen ur tezmireḍ ad txedmeḍ la JSK, bla les dirigeants, wid dirigen la JSK, ur tezmireḍ ad tesselḥuḍ l'équipe, bla les supporters, xedmen équipe ma ɛǧeb-as, formidable, xuṣṣen les supporters am lbez mi ixuṣṣ udrar. Akka s-yenna Ayt Mengellat, Allah yeḍker fi lxir, ḥemmleɣ ad d-adreɣ daymen Ayt Mengellat, parce que aṭas n leḥwayeǧ i ɣ-d-yeǧǧa, lemɛani ɣef wayakini. D'ailleurs, même ma sɛiɣ kra n ttṣawer n Ayt Mengellat, ad t-id-sseddayeɣ, Akken diɣen i d-sseddayeɣ, tettwalim sseddayeɣ diɣen kra n ttṣawer icudden ar Meɛtub, axaṭer Meɛtub, c'est l'un des grands supporters n la JSK, iɣenna fell-as, yetteddu yid-s, même la Coupe d'Afrique, yella yetteddu les matchs, yettruḥ anda tettruḥ la JSK, iḥemmel ad yeddu, pour l'encourager, terbeḥ neɣ texṣer. Voilà, Ayt Mengellat iɣenna taɣect ara yeqqimen, tcudd ar umezruy n JSK, qqaren-as tinna ɣef JSK, terbeḥ neɣ texṣer, d gma-tneɣ ayen. Voilà, ma tebɣam ad tessiwlem, c'est le moment, ma ulac, bɣiɣ ad d-awiɣ kra isallen ɣef la JSK, wwiɣ-ten-id déjà, d acu, ad d-uɣaleɣ fell-asen. Tzemrem ad terzum ar yiwen n site nesɛa-t, qqaren-as Kabylie News Télévision, pardon, toutizi.com, le site toutizi.com, www.toutizi.com. Toutizi, mačči deux T i tlemmast, un seul T. toutizi.com. C'est un site anda i llant aṭas les informations i d-nettawi ɣef tmurt n Leqbayel, tmurt n Lezzayer, ɣef la JSK, surtout tineggura-yakini, fkiɣ-as-d lḥis ɣef la JSK, parce que teṭṭef-iyi aṭas lweqt-iw, la JSK, imi aṭas n lexbarat i icudden ɣur-s. Ihi, bɣiɣ ad wen-id-iniɣ kan, ass n ssebt-agi zdat-neɣ, le 16 février, di Montreuil, Montreuil, dinna di Fransa. L'association berbère Taferka atan ad texdem une projection, le film documentaire n Ɛebderrezzaq Lɛerbi Crif, ɣef lewhi n 4 tmeddit, le film umi yusemma JSK asmi terbeḥ, neɣ en français, Joyeuse saga des Canaries. Film akini ad t-id-sɛeddin dinna deg umkan, yiwen film i d-iḥekkun f umezruy n la JSK, anda tzemrem ad truḥem ad d-tḥeḍrem imi ara t-id-sɛeddin, l'entrée est libre, i le siège de l'association akini i d-izgan i 49 bis avenue de la Résistance, 93100 Montreuil. Métro, Carroi de Chevaux neɣ de Chevaux, ligne 9. Tzemrem ad tessiwlem ar numéro-wat akini pour avoir plus de précision. Dinna di Fransa, 01 48 57 73 24. Numéro wis sin, neɣ uṭṭun wis sin, 06 23 01 53 62. Tzemrem ad tessiwlem ar daki, ad wen-id-fken plus d'informations ɣef wayakini. Bɣiɣ kan ad d-rnuɣ diɣen yiwen n lexbar nniḍen icudden ɣer la JSK. D l'opération i yexdem ulaɛeb aqdim n la JSK, Racid Adɣiɣ, di tmurt n berra, ur d-nnan ara exactement anda, bla ccek di Fransa. Yexdem l'opération chirurgicale akini réussie à l'étranger suite à une prise en charge de l'État. Akini yeffeɣ-d s ttawil n yiwen n wulɣu i d-tessufeɣ la wilaya n Tizi Uzzu, anda lwali n Tizi Uzzu, Abdelkrim Chater, lui souhaite un prompt rétablissement et un retour rapide auprès des siens. Nettmenni-as cfu, ccifa neɣ ḥellu s lɛejlan i Racid Adɣiɣ, illa ḥemmel-it u mazal-it nḥemmel-it, yella d alɛab ifazen di la JSK. Ad d-rnuɣ yiwen diɣen i lexbar, meɛna ur neẓra ma iṣeḥḥa neɣ xaṭi, yezmer lḥal ad yili iṣeḥḥa. D alɛab Zinedine Zidane, imechuren, yettwassnen s waṭas. Yeffeɣ-d yiwen n lexbar, yeqqar-d akkenni belli atan ad d-yerzu ɣer dakini, ɣer ad yeḥḍer yiwen n lmatch n la JSK, ad d-iseddu yid-s arrac n taddart-is di tama-yakini n Bgayet, ad d-iruḥ ad yeḥḍer yiwen n lmatch n la JSK, ur d-nnan ara lweqt, ur d-nnan ara anwa lmatch, Meɛna nefhem-it-id nekkni, ma dɣa ṣṣeḥ ad yili waya, parce que win i d-yewwin lexbar akkin qqaren-as la page Facebook JSK seul contre tous, win d-yewwin lexbar akkin, ur d-nnan ara ansa d-wwin lexbar akkin, ur d-nnan ara exactement anwa lmatch, mais nekkni nefhem-it, yezmer lḥal ayagi ad d-yili, imi gar-aneɣ kra ledwar neɣ kra, quelques semaines à 2 mois, d'ici maximum 2 mois, mois de mars, fin mars neɣ fin avril, ad yili, ad ifak, u ad yili tulya n unnar n Buxalfa, annar ajdid, moderne, très, très important, ad yili tiwwura-ines, u ad telɛeb la JSK deg-s, yezmer lḥal d tagnit ihi ad d-yerzu Zinedine Zidane, ad iḥḍer lmatch ara telɛeb la JSK dagini. Llan wid iheddren ɣef les tours, ɣef de grandes équipes ara d-yerzun, imahat mazal rien n'est confirmé, kan akka c'est des supputations, c'est des rumeurs pour le moment, rien d'officiel ur d-yeffiɣ ara, mais yella-d wayakini di ttawil n Facebook, aṭas i d-yewwin ɣef waya. Donc, d wakini i bɣiɣ ad t-id-iniɣ. Ma yella wara d-yernun, ma yella wara d-yessiwlen, de préférence s ttawil n Viber, s ttawil, amek i s-qqaren, en appel vidéo, bac ad d-ibin, bac ad nexdem un travail propre, anda kul yiwen il assume. Voilà, aql-aken 47 yid-wen, 48, yettali yettṣubbu le compteur. Ça fait plaisir imi ara ken-waliɣ tellam-d dakini akkit. Zemreɣ ad d-awiɣ quelques commentaires dakini i d-yeffɣen, i d-tketbem kunwi, des commentaires un peu, ad nwali commentaire i d-yewwi Rabeḥ Ben Buǧemɛa n At Bu Ɛebḍella, yenna-d azul fell-awen merra. Moi, j'ai vu une équipe qui manque beaucoup de fraîcheur physique et de lucidité. On aimerait bien que monsieur Dumas va nous faire une analyse technique et Karim Ben Khalifa est un grand joueur. Tanemmirt-ik a Rabeḥ Buǧemɛa. Donc, wakini c'est un commentaire i d-yeddan i le Top Chat akini i yellan dakini. Umbeɛd yenna-yak Malik Ben, yenna-d, j'espère que quelqu'un puisse interpeller et avertir monsieur Dumas sur cette lacune qui est le gardien Salhi. Gardien Salhi, c'est un grand gardien Salhi. C'est vrai, iɣelleḍ akkagi, llant leḥwayeǧ i iɣelleḍ. Nwala-t ama contre Lmuludya, ama contre CRB, les buts-nni i d-wwin, c'est parce que iqerreɛ-d aballon, c'est vrai, il est très dur, c'est un tir très fort, mais ur yeṭṭif ara ballon, irwel-as, umbeɛd widak-nni uqmen, c'est l'occasion pour eux, wwin-d le but. Voilà. Umbeɛd yenna-yak Arab Salem, Arab Salem, il y a ni tactique, ni fraîcheur physique, il est devenu une équipe de relégation. Heureusement qu'il a pris chouïa d'avance au début, sinon rebelote la relégation. C'est votre point de vue, Arab Salem. Yiwen yekteb-d HK, donc c'était des initiales berk. Faut parler d'aspect physique des joueurs et d'erreur du gardien. Ala, atan Naṣer yeqqel-d si hina, azul fell-awen merra, azul a Naṣer, win yebɣan ad d-yekki, voilà, ad d-yawi, aql-aɣ dakini, yella yiwen dihina, ma ikemmel akka hina ad t-nbloki, axaṭer ayen i d-yekteb akka hina ur ilaq ara. Voilà, Ali Taleb, yenna-yak bonsoir. Donc, bezzaf, le niveau est devenu très faible, ni tactique, ni physique. C'est pas évident, tura d ṛṛay-ik, ɛla kulli ḥal, akka tettwaliḍ. Voilà, donc, ma tebɣam ad tessiwlem, aql-i ttrajuɣ wara d-issiwlen, akken ad nkemmel tadwilt-agi. Mulac, mulac ad ḥebseɣ tadwilt. Voilà. Ẓer d acu i bɣiɣ ad t-id-iniɣ akken i diɣenni. Ad d-iniɣ kan quelques rendez-vous dakini di Tizi Uzzu, en dehors du football, ad nprofiti ad d-nawi kra n lexbarat. Voilà, il y a ass-akini d uzekka, azekka ad ikemmel le Salon national du jeune investisseur du 12 au 14 février di la piscine olympique n Tizi Uzzu. Tzemrem ad terzum ar umkan ad twalim ayen akini. Ad d-iniɣ kan ass 8 meɣres i d-iteddun, aɣennay ameqqran Takfarinas ad yexdem méga concert di la Coupole i Lezzayer, à l'occasion de la Journée mondiale de la femme. Wi bɣan ad yerzu, ilaq ad ixelleṣ azal 1000 dinar, 1000 dinar, yezmer ad d-aɣ les tickets-akini di la Maison de la Culture Mulud Mɛemmri n Tizi Uzzu, gar-aneɣ kra n wussan, du 1er au 8 mars. Ssawalen. Azul, azul. Azul fell-ak a Dda Muḥ. Ala sslama-k a Ɛli, amek i tettiliḍ, ça va? Ad iseqsi fell-ak lxir, a kečči labas? Ça va, lḥemdullah. Tzemreḍ ad ɣ-d-txedmeḍ l'appel vidéo? Ad truḥ la connexion. Maɛlic, akken nwali kan, kkes-itt mbeɛd. Ad neṭṭef ciṭuḥ, ad nẓer anwa. Akken issin. Kan akka. Yella ṭṭlam bezzaf. Ay, ṭṭlam bezzaf. Err-itt ihi, err-itt. Ma yella ṭṭlam bezzaf. Ur d-tbineḍ ara. Err-itt kan, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Normal. Puisque atan yekkat udfel berra, la tempête. Ah, d'accord, d'accord. Ansa d-tessawaleḍ? Ansa d-tessawaleḍ? Tessawaleḍ. C'est Montréal, c'est Montréal. C'est Montréal. Yekkat udfel daɣen ass-akini. Ass-agi d la tempête, donc ass-agi ɣrin ara warrac i likul. Wallah, a xuya, adfel-akini iḥeqqer-iken, ah, ma tebɣam ad nruḥ. D tamurt-is a Dda Muḥ, d tamurt-is. D tamurt-is, ur tesɛiḍ d acu ara txedmeḍ. Oui, absolument. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Hada, Allah ɣaleb. D wagi d aɣrum-nneɣ, ar dagi i ɣ-yekteb Rebbi. Absolument, absolument. Ad ken-iɛin Rebbi. Nniɣ-d kan akka s uxeṣṣar. S uxeṣṣar neɣ akken qqaren ccix, voilà. D acu i ten-yuɣen akka daɣen ass-a? Ah, d acu i ten-yuɣen? Ben, c'est ça, hein. Xesren. Ah, ils avaient une avance, mbeɛd xesren. C'est malheureux. Ah, justement, même le jeu, cwiya kan, ah. Oui, oui, oui. Il reste beaucoup. Et mais j'ai remarqué une chose. Dumani, première mi-temps, c'est-à-dire, il a suivi le match, yeɛni, normal, c'est-à-dire, il donne quelques conseils. La deuxième mi-temps, j'ai remarqué, c'est Karouf. Ouais, yeqqim complètement Gwinnat, remplaçant, les remplaçants, il suivi le match ici, il yekkir même pas, ẓriɣ ara, yeɛni, quelle raison. Ah, balak yeɛya, yettɛeggiḍ, yettɛeggiḍ. Justement, yeɛni, kاع lɣaci widak i qeṣreɣ di sens-agi téléphone, c'est-à-dire, on a fait une remarque, Duma yeqqim, u Karouf netta yellan yettdiriji. Oui, oui. Ah, bah, voilà. C'est que le problème, c'est-à-dire, كاع l'équipe tɛedda à côté, il n'y a pas qu'un seul joueur, neɣ deux joueurs, hein, yettma le 1 d le 11, yeɛni, tactiquement, techniquement, mačči d JSK kan i ɣ-nwala deg l'aller. Oui, oui, oui. C'est vrai, tenqes cwiya. Tenqes. Tenqes s waṭas. Espérons, inchallah, le prochain match contre Sétif, kac ma d-ractin cwiya. De toute façon, ẓriɣ belli même la deuxième place, hein. La deuxième, la troisième place, ce n'est pas facile. Oui, c'est difficile. Surtout Ah, c'est difficile, puisque on est à 1 point, à 2 points du Paradou, Lmuludya tettas-d deffir, yeɛni mačči lḥaǧa i isehlen. Heureusement, ɛla kulli ḥal, aql-aɣ nasiri le maintien, on attend l'année prochaine, inchallah, balak ad yili ujdid. Absolument. Absolument. Mais tella lxedma, lxedma tameqqrant, ah, wallah, tella. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a Dda Muḥ, tella lxedma tameqqrant, ɛla balak, bezzaf, bezzaf. Plutôt, zeɛma nettkel, zeɛma c'est des jeunes, on va les former pour l'année prochaine. Ad walfen cwiya n way gar-asen. Finalement, yeɛni, l'équipe jette tout juste, yeɛni, au-dessous de la moyenne. Ce n'est même pas la moyenne, elle est au-dessous de la moyenne. Mara twaliḍ, par exemple, les équipes comme Bordj Bou Arreridj qui débutent mal, comme CRB qui a débuté mal, finalement, aql-aɣ nwala tigi كاع développé le jeu-nsent. Ufiɣ ḥaca Belmub n Bgayet akked Belɛebbas, c'est-à-dire mazal-itent ukessar-nni, yeɛni, i yufant ara iman-nsent. Lbaqi les autres équipes, gars, seggment iman-nsent. Mais ça viendra, inchallah, si à la fin de la saison, ad devient l'équipe. Parce que dernièrement, Franck Dumas, yenna-yak l'équipe type, elle arrive. Yenna-yak j'ai formé un groupe type. Yenna-d mi ar zdat, yenna-d elle est pratiquement formée à 80 %. Mazal yebɣa ad ixeyyer, anwa ara ixeyyer, ilaq ma iwala-ten anwa qui mérite plus la place par rapport à d'autres, mbeɛd ad yestabiliser l'équipe. Voilà. Bṣeḥ, da mara twaliḍ yiwen am Ṣalḥini daɣen, atan yettkommi beaucoup d'erreurs, à chaque fois ixeddem les mêmes bêtises, la semaine passée, la semaine d'avant, aujourd'hui, yettmaqli wala tettmal, Ṣalḥi, le goal. Mais yettaṭṭaf-d quand même, dernier, sauvé la JSK la dernière fois, penalty. Il sauve, il n'a pas intérêt, hein, puisque la faute a été commise par lui. Le penalty, netta i t-id-yewwin, netta i d-yejbden penalty. Si c'était à l'extérieur, c'est demi-mal. Bṣeḥ aql-ik statique. Même le but i s-markin akken contre le Mouloudia, twalaḍ amek, nezmer ad neffeɣ 4-0, 5-0 ass-nni. Laqel arma newwi tiyiti-nni n l'aller, arma xelfen-aɣ-tt-id i Tizi Wezzu. Mais même les sorties cwiya tent kan hasardantes, ɛla balak, ad yetteffeɣ-d i yeɛli, mara même pas d acu i ixeddem. Non, il relâche le ballon. Imi ara d-tirin, il relâche le ballon. C'est ça. Même si tu, là, des fois, tcakteḍ, am le match n wass-agi-nni, le deuxième but-nni, twalaḍ amek i ilaci ballon, c'est-à-dire belli quoi, ccɣel il était pour la défaite. Non, non, xaṭi, i leɛnaya-k, i leɛnaya-k, i leɛnaya-k, a Ɛli, xzu cciṭan. Non, non, non. Non, c'est-à-dire, acu bɣiɣ ad k-id-iniɣ, a Dda Muḥ, ad yefk la chance daɣen i Benbuṭ-nni, même Benbuṭ-nni daɣen, ahat yesɛa les capacités mieux que lui, hein. Absolument. Non, ça viendra, inchallah, ça viendra. Inchallah, ɛla kulli ḥal, ad tkettireɣ ara fell-ak a Dda Muḥ. Tanemmirt-ik. Merci. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Aya, ɛla xir. Ad yesɛa Rebbi a Dda Muḥ, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, yerḥem waldik. Merci, ɛla xir. Slama xuya, ṣaḥit. Voilà, donc, d Ɛli i ɣ-d-issawlen i Montréal. Montréal, anda yekkat wedfel, ɛla akka ɣ-t-id-yenna. Nekkni dagi yessemḍ lḥal, mais ass-akini, c'est pratiquement, c'est le printemps. Voilà, tanemmirt, tanemmirt. Tanemmirt-inek. Voilà. Tanemmirt a Dda Muḥ, tanemmirt. Slama. Donc, voilà, d Ɛli di Montréal. Wi bɣan ad d-isiwel, on a, il est 21 heures, ad neṭṭef akkagi arma d 21 heures 30. Voilà. C'est mieux akkagi. Voilà, wi d-isawlen. Azul, lɛeslama. Aywa, lɛeslama, Dda Muḥ. Lɛeslama-k, amek i tettiliḍ, ça va? Ɛumar di Lille. Ɛumar di Lille, lɛeslama-k a Ɛumar, amek i tettiliḍ, ça va? Allô? Ça va? Tettwaliḍ-iyi-d cwiya, ça va? Ttwaliɣ-k-in, mais la connexion cwiya ẓẓayet. Ttwaliɣ la communication cwiya ẓẓayet, cwiya. Allô, akin sella. Allô? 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 Akin sella, mais truḥ l'appel vidéo-nni, iruḥ. Iruḥ l'appel vidéo. Iruḥ l'appel vidéo, ad d-iɛiwed la connexion. La connexion cwiya. Allô? Allô? Allô, ya Dda Muḥ. D Ɛumar, yak? Allô, allô. Lɛeslama. Allô? Amek, ça va? La connexion-inek waqila ẓẓayet. Ah oui, là, ça va. Ah, tura ça va, tura ça va. Tura ça va akkenni. Akka tura ki ṭṭfeɣ. Akka ṭṭfeɣ, akkagi, normalement, c'est bon. Voilà. Ad tṣegger la connexion. D acu i teṭṭfeḍ? Ad truḥ. Maɛlic, hder kan a Ɛumar, hder kan a Ɛumar. Allô? Allô? Ah, appel vidéo yexṣer. Allô? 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 Allô, oui. Ala, sslama. Azul fell-awen a Dda Muḥ. Azul, sslama. Amek tettiliḍ, ça va? Ad ken-ttwaliɣ di live-nni, bunas, YouTube. Oui, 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 aql-aɣ en live. Kkes tacacit-nni. Tacacit-agi, bac ad nban mačči d nekkni. Am wacu ur d-tbineḍ ara akkenni, ur d-tbineḍ ara bien, l'image ur d asemmiḍ, d asemmiḍ. Ah, d'accord. Voilà. Voilà, dagi c'est la Californie. Err-itt, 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 err-itt. D nekk ara ixedmen réglage dagini. Voilà. Akka, ciṭuḥ ar deffir, normal. Voilà, tura. Voilà, akkagi, ça va, akkagi. Akka tettbineḍ cwiya. Il y a un peu trop d'éclairage fell-ak, donc ur d-yettbin ara. Tagi d la Californie, aṭas n l'éclairage, aṭas n tafat. Ansa d-tessawaleḍ? Aql-iyi si la Californie, ak-d-ssawaleɣ si Oakland, San Francisco. Ah oui, hein? Eh ben, la sslamek, ça va? Voilà, ad nessawel ɣef lmatch-nni n ṣṣbeḥ-agi. Ilaq ad ẓren, nekker-d ɣef 6 n ṣṣbeḥ dagi, nwala lmatch. Ɣef acḥal i twalam, ɣef acḥal i twalam lmatch? À 6 heures du matin. Ah oui, hein? Ah, wallah, a xuya, steɛṛfeɣ yes-wen. Dduqseɣ-d à 3 heures du matin, voilà, dduqseɣ-d à 6 heures du matin, voilà, bac ad nwali JSK. Eh ben, amek i twalaḍ lmatch? Lmatch, voilà, c'est, voilà, am nekkni ilindi, nebɣa ad nerbeḥ akk les matchs di Tizi Uzzu, alors nitni bɣan ad rebḥen, ad rebḥen. Oui, absolument. Voilà, c'est des jeunes, usan à l'expérience, ilaq ad nili derrière eux, voilà, c'est tout. Absolument. Sinon, ça viendra, sya lqabel, l'équipe ad tuqem, ad d-taf iman-is. Voilà, on va remercier, isem-is, l'équipe dirigeante, ɛla kulli ḥal, xedmen, isem-is, axeddim igerrzen, voilà, il faut rester derrière, ilaq ad nili deffir-nsen, ad ten-nɛawen et tout ça. Malgré nebɛed cwiya, mais voilà, toujours ul-nneɣ il bat pour la JSK. Absolument. D awal lɛali. Voilà, c'est tout. Ncallah ad nerbeḥ quelques matchs, ad nili le podium, au moins les deuxièmes, ad nili di la Champions League l'année prochaine, voilà. Ouais, ouais. C'est tout. Eh ben, ncallah, d ayen nettmenna. Akka, ur tqelliqen ara les supporters, aql-aɣ dagi netqelleq, meɛna la ɣaleb, nruḥ nwala lmatch, le MOB JSK di Tizi Uzzu, isem-is, ccetwa-agi. Ini-yi-d kan, est-ce que tettwalim en groupe le match neɣ weḥd-nwen, kul yiwen weḥd-s? Awa, f 6 ṣṣbeḥ, awa, ttwaliɣ weḥd-i, des fois ttwaliɣ la chaîne 2, la, le reportage, des fois ttwaliɣ en live, akkagi di YouTube. Oui. Ulac le groupe, le groupe. Oui. Le groupe, la, aql-aɣ di le monde individuel. C'est vrai. L'individualisme. Nebḍa am ibawen ɣef lluḥ. Voilà, nebḍa am ibawen ɣef lluḥ, mais JSK, elle est tout le temps, voilà. Voilà, tesdukkel-aɣ-id, c'est vrai, c'est vrai, هذه هي. Voilà, yeɛṭik ṣṣeḥḥa mi txedmeḍ akk les live-agi, akk les JSK, ayen yeɛnan akk tarbaɛt-agi-nneɣ. Eh ben, ça m'encourage. Merci, merci pour les Ad ɣef Leqbayel, ɣef les Algériens, ɣef Imaziɣen anda ma llan, di tmurt, di berra tmurt, di les quatre coins du monde. Tanemmirt-ik. Di Marikan, di l'Australie, di l'Europe, everywhere, akken qqaren s l'anglais, anda i teddiḍ nella. Absolument. Tanemmirt. D acu i txeddmeḍ dinna keččini, le métier-inek, à peu près? Nxeddem kullec, neqqar, nxeddem. Ad iɛin Rebbi. Akka. Allahumma amin a Dda Muḥ. Ḥedd iberdan, tprésenté iman-ik ar d asawen. Ini qqaren-iyi Saɛid Kulugli, Saɛid Kulugli. Oui. Lmaɛtqa, Ixerban, taddart Ixerban, les Kulugli, d'ailleurs, taddart-nneɣ akk d les Kulugli, yiwen n jeddi-nneɣ. Eh ben, voilà. Très bien. Ad tsellmeḍ fell-asen, ma tebɣiḍ ad tsellmeḍ, c'est l'occasion. Voilà, obligé, ad sellmeɣ akk ɣef Imaziɣen, ɣef tout le monde, akk widak i yessnen, widak ur yessinen ara. Ah, bah, très bien. Widak i iḥemmlen, widak i iḥemmlen ara, ad sellmeɣ akk fell-asen. A xuya, ad k-iɛin Rebbi. Merci d'avoir appelé. Ad tuɣal. Saḥit a Dda Muḥ, bon courage. Voilà, je te souhaite un bon courage ɣef wayen akka txeddmeḍ akkagi, wallah, d ayen yessefraḥen. Ilaq ad teẓreḍ belli llan lɛibad ad ken-id-ttmuqulen, ad ken-ttencouragin, ncallah ad txedmem axir. Inchallah. Ṣṣeḥḥa, afud igerrzen, iḍ ameggaz, iḍ ameggaz. Tanemmirt-ik, aya. Bonne journée. Kečč tura tebduḍ tazzla. Akken ad taweḍ 12 tura, ruḥ ad tečč ciṭaḥ n lmakla, ciṭaḥ n lqut. Iḥemman, d ageffur ass-agi. Temsaw ɛla xir. Ṣaḥa lfaḍur-ik, ṣaḥa. Merci, merci d'avoir appelé. Inchallah. Inchallah. Tanemmirt, bqa ɛla xir. Bye bye. Aya, au plaisir. Ṣaḥa, slama. Donc, akka, aywa. Waqila d wakil Muḥend Akli, daɣen i d-yeqqlen. Allô? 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 Azul a Dda Muḥ. Azul a Muḥend Akli, lɛeslama-k. Ça va? Allah yesselmed. Amek? Amek? Aql-aɣ. D acu ara d-ternuḍ? Kkseɣ ciṭuḥ lefqaɛt-nni, ciṭuḥ, kkseɣ, kul aql-aɣ, kul aql-aɣ deffir JSK, terbeḥ neɣ texṣer. Ah oui, aql-ak s la tenue n la JSK, a xuya, ha? Ah, nekkini sɛiɣ la tenue akk, kullec, akk ad tqeṣṣreḍ d baɛḍ n warrac-nneɣ n At Sidi Ɛmer, ad k-d-iḥku fell-i. Toujours nekkini ttruḥuɣ s la tenue n JSK. Aba d lɛali, d lɛali. Ah, des fois ttruḥuɣ ttwaliɣ-d les matchs dinna, ḥerqeɣ voyage-agi, ttwaliɣ-d les matchs. Ah oui, hein? Allah lɛaḍim, ay ruḥeɣ walaɣ deux matchs-nni, Lemdeyya akked Ṣawra. Ah oui, hein? Le mois d'octobre, spécialement ruḥeɣ ɣer les matchs. Ah bah, très bien, d lɛali. Ah, je suis un grand supporter, Umellal, on lui donne confiance, u Ɛibud, wigi akk i yellan akka tura. Nekkni aql-aɣ deffir-s, terbeḥ neɣ texṣer. Oh, j'en suis sûr, oh, j'en suis sûr, si ar zdat ad d-awin iman-nsen ma yebɣa Rebbi. Inchallah, inchallah, Muḥend Akli. Malgré ttɣiḍeɣ lḥal, lmatch i texṣer akken, les trois matchs tura texṣer-iten yiwen, les trois matchs tura, depuis un seul point. Iɣaḍ lḥal, mi d acu bɣa ad txedmeḍ akken, din akken ssid-nni qeɛden akken tura, ɛṭi ṣṣaḥa, win i d-isawlen akken tura, ur ẓriɣ ara ma i Kanada neɣ i Lustṛali i d-isawel. Yenna-yak ilindi akka imir-a, JSK tebɣa ad terbeḥ akk les matchs-ines n Tizi Uzzu bac ad teqqim ur tṣubb ara, CRB diɣen ad twet akk lmeǧhud-is. Absolument, c'est normal, c'est ça le football, hein. Wa s-iniɣ Imellal akked, mačči Imellal, a s-iniɣ akk les dirigeants JSK, parce que xedmen ayen lɛali. A s-iniɣ ruḥet kan s leɛqel, u ncallah d'ici ar zdat, awit-aɣ-d widak, awit-aɣ-d les buteurs, widak ay markin les buts, awit-aɣ-d les buteurs lɛali. Oui. Wa hada ka, wa tura ad kemmlen akkagi s leɛqel, s leɛqel ayen imi zemren. Ur sen-nxeddem ara la pression, mais si ar zdat ilaq ad d-awin widak les joueurs, ilaq ad ilin les joueurs tura, surtout les deux joueurs, les buteurs ay markin les buts, ncallah. Absolument. Eh ben, merci a Muḥend Akli. Voilà, tura akkagi ad neǧǧ amkan i wiyaḍ aṭas i d-issawalen, wa sen-iniɣ tanemmirt-nwen merra les supporters n JSK. Kemmlet kan akkagi, teččaret stade. Uksi ar zdat, ncallah, uksi ar zdat, ncallah, ad yili lxir ar zdat. Ncallah. Tanemmirt-ik a Muḥend Akli, u kečč ad k-iɛiwen Rebbi, ad k-iɛin Rebbi leqdic-ik. Supporters n JSK, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, aṭas, aṭas i kečči i ɣ-d-ifkan l'occasion bac akken nessawal ɣef JSK. U ayen txedmeḍ akkagi, vraiment, je vous remercie beaucoup, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ba, tanemmirt-ik, u keččini, leqdic-ik walaɣ-t, c'est bien, il faut continuer. Voilà. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Amek i s-qqaren akken la chaîne web-inek, amek i s-qqaren la chaîne web-inek? La chaîne web-inu Muḥend Akli, vive JSK, ad tafeḍ akk les vidéos i d-xedmeɣ, aṭas i d-xedmeɣ les vidéos. Eh ben, très bien, ncallah ad twalin akk, voilà, ils vont t'encourager. Vive JSK, ad walin akk les vidéos i d-xedmeɣ, jamais heddreɣ-d lḥaǧa ay xedmen-as, toujours ilaq les supporters ad ilin pacifiques, surtout les supporters n JSK, ils vont donner l'exemple au football national, ilaq toujours pacifique bac ur nettedmay ara, xaṭer ma txedmeḍ lḥaǧa n diri ad teddmeḍ. Absolument, d awal lɛali. Ad k-iɛin Rebbi a Muḥend Akli. Ǧaw lehna, yeqqim-at lehna. Aya, slama. Ah, baṣṣeḥ, merci. Akk les supporters n JSK, di rebɛa tɣemmar n ddunit. Tanemmirt-ik a Muḥend Akli. Merci beaucoup. Voilà. Voilà. Muḥend Akli yesɛa une chaîne web, anda d-yeqqar son point de vue, vive JSK, akka i s-qqaren la chaîne, vive JSK, yettawi-d, il donne son point de vue, il appelle, c'est-à-dire à l'esprit sportif, voilà. Tanemmirt-ik a Muḥend Akli, waqila yettu yessenser aytmaten-ines, yessenser akked, voilà. Donc, voilà. Mahmoud, ilaq ad txedmeḍ l'appel vidéo. Azul a Mahmoud. Azul a Dda Muḥend Saɛid. Aya, selamek, xedmeɣ-d l'appel vidéo. Allô? L'appel vidéo, xedmeɣ-d l'appel vidéo-inek. Vidéo a Dda Muḥend Saɛid. Nniɣ-ak xdem-d vidéo, vidéo. Voilà. Rju tura, ad k-id-ssemɣer akkagi, wa d-tiniḍ d acu i tettwaliḍ. Voilà, ata Meḥmud. Meḥmud d aḥbib n tedwilt. Rju tura ad k-id-ssaliɣ dakini, ad k-id-walin wid d-yettikin yid-neɣ leqdic-akini. Voilà, ata Meḥmud, qqim kan akkenni, akken telliḍ uqbel, bac ad d-teffeɣ l'image. Uɣal-d cwiya ar tama-yakini. Ar tafat, ar tafat, dewwer-d akka. Voilà. Rnu, xaṭi, la caméra tdewwer-d akken nniḍen. Voilà. Akken c'est bon. Akken c'est bon, c'est très bien. C'est très bien. Akken c'est très bien. Voilà, akkagi tura. Ata Meḥmud yettekki-d di tedwilt akkin, yettawi-yaɣ-d les statistiques, aṭas n leḥwayeǧ, c'est vraiment très constructif. Yettabaɛ mliḥ tamsalt yeɛnan la JSK, le football en général. Tanemmirt-ik a Meḥmud, azul, merḥba yes-k ar tedwilt akkin. D acu ara ɣ-d-tiniḍ, twalaḍ lmatch ass-akini? La, nwala a Dda Muḥend Saɛid. Amek? Yeɛǧeb-ak kra? Yella wayen ur k-yeɛǧiben ara? La, la, Muḥend Saɛid, akid naka tura, les matchs akid naka weɛren, les deux derniers matchs-agi, surtout akid naka le CRB, il faut gagner le match CRB. Inchallah, les passer kuni. Ilaq ad terbeḥ. Il faut gagner les matchs, quel que soit, ilaq ad terbeḥ. Oui, oui. Donc, bṣaḥ-thum, yeɛni, ils ont gagné le match, mais la JSK, ilaq, justement, ilaq tura ad nbedd ɣur-s. Oui, oui. Justement, des moments difficiles, qui si dak nuni sayt mgellat, ma rebḥ medden akk ilik, ma texṣer ḥedd ur k-issin. Wallah ar akkenni. Axaṭer ma terbeḥ akkenni, lɣaci akk ilik. Mais asma texṣreḍ, yiwen ur k-issin. Yiwen ur k-issin, d ṣṣeḥ. Mais au contraire, ilaq deg le moment-agi, faut soutenir la direction, xaṭer sont honnêtes, ils n'ont pas promis championnat. Absolument. Dès le début du championnat, quand même, il faut préparer une équipe, il faut le maintien. Ils ont, c'est-à-dire, réalisé le projet, hein, c'est-à-dire, c'est à 37 points, donc, menɛen. Oui. Donc, justement, ilaq les supporters de la JSK, ilaq tura, teḥwaǧ la JSK arraw-is. Absolument. Ilaq ad nbedd ɣur-s, ilaq ad nili en force, inchallah, contre Sṭif. Oui. Wakken, au moins, ilaq ad kemmlen la saison-agi, tfehmeḍ. Ilaq ara ad tfakken, xaṭer commencé bien. Kif weqt lḥal, ilaq ara ad tfakken s les mauvais résultats, ilaq justement, ilaq ad nɛawen tura Dda Muḥend Saɛid. Absolument. À partir match-agi n Sṭif, inchallah, ṭelba belli les supporters, il faut être derrière l'équipe-agi, Dda Muḥend Saɛid. Wa yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ba, tanemmirt-ik, merci beaucoup a Meḥmud, i d-isawlen, i d-yekkan yid-neɣ. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, Dda Muḥend Saɛid. Chaque fois il y a quelque chose, ma tebɣiḍ ad d-tekkiḍ, merḥba yes-k. Voilà. Ṣaḥit. Tanemmirt-ik. Aya, ɛla xir. Ṣaḥa. Merci. Donc, akka d Meḥmud i ɣ-d-isawlen di Montréal. Montréal, aṭas n yeɣriben-nneɣ i yellan dihina, i ɣ-d-isawalen dihina, voilà, c'est une bonne chose. Tesdukkel-aɣ-id la technologie-akini, anda nxeddem ttawil kan akka d amecṭuḥ, anda d-nettemlil, nettemyussan, voilà. Ata yeqqel-d winna. Aywa. Allô. Aywa. Lɛeslama, lɛeslama. Un instant. Un instant. Tura akkagi, i leɛnaya-k, muqel kan, muqel kan, muqel kan, wid axir igerdan ad d-ddun, ha? Tfehmeḍ? Ah, d'accord. D'accord. Non, il y a des règles, la dernière fois, bloqué le direct pendant 3 mois à cause de certains problèmes. Il y a igerdan ur ilaq ara, parce qu'on peut pas les flouter, ayen, ça pose problème pour YouTube, neɣ kac ḥaǧa, nnan-ak takini xaṭi. Il y a la boisson, ur ilaq ara ad d-tbin. Il y a la cigarette, ur ilaq ara, donc il y a un certain nombre de règles ur ilaq ara. Ad neqqim kan les règles-nneɣ, winnat de discussion, et cetera. Voilà. Donc, ḥader ad aɣ-id-ikcem uqcic-nni, xas ad t-iḥrez Rebbi, ɛla kulli ḥal. Mais Allah ɣaleb, akkagi, d taki la réalité. D taki la réalité des choses. Voilà. Alors, bon. Tura d-uɣaleɣ ɣur-k keččini. Ad k-id-walin dinna. Voilà, efk-d ṛṛay-ik tura. Hay. Donc, ça va. Amek, ass-agi walaɣ les commentaires mgaraden. Wallah. Ah, mgaraden ass-agi. Ah, mgaraden les commentaires, la wid. Ouais, ouais. La wid qui sont sages, la wid qui se sont lâchés un petit peu. Ouais, ouais. Acu akka? Kul yiwen d acu yebɣa daɣen, akken i d-nniɣ, kra win yebɣan lxir, yebɣan ad tt-itbeɛ en tant que supporter, daɣ. Akken tella, ad nili yid-s. Ma d win yebɣan, c'est-à-dire, ad tili kul ass d tameɣra, dinna tameɣra, ça nécessite des sacrifices, ça nécessite du travail, mazal. Absolument. D awal lɛali. Mazal lxedma, mazal xedma lecɣal, hein? Absolument. Xedma lecɣal, nettwali des équipes chevronnées, des équipes qui jouent ensemble depuis des années, alors ils perdent des fois avec des petites équipes. Absolument. Les supporters, ils restent derrière, il n'y a pas de problème. Oui. Et ça fait partie du jeu. Voilà. Alors, voilà, l'équipe de Lille l'année passée, elle a failli partir en Ligue 2. Absolument. Elle a failli partir en Ligue 2. Eh ben, c'est à la dernière journée qu'ils se sont rattrapés. Les dernières journées. Oui. Et cette année, ils sont deuxièmes. Ils sont deuxièmes, juste derrière le PSG. Oui, oui. Donc, ils sont deuxièmes. C'est la même direction, la direction FCD Lindi. Oui, oui. Eh ben, ils ont réussi à remettre l'équipe sur les rails. Oui. Oui, ils ont réussi le recrutement, ils ont ramené quelques éléments, c'est des jeunes. Oui. Younes Yassine, et ils ont réussi. Voilà. Absolument. Donc, JSK, akken i ttwaliɣ belli aseggas-agi, c'est pour le tâtonnement. Absolument. Ccɣel, c'est scientifique, ccɣel, il y a un tâtonnement et tout ça, avant de trouver, ça veut dire la bonne solution, la bonne formule. Absolument. Eh ben, tanemmirt-ik. Donc, bon, oui, ils ont fait des choix de joueurs. Il y en a qui se sont avérés, Garzen, Béchara et tout ça. Et nous, Khossan, eh ben, l'année prochaine, je pense qu'on va s'améliorer même sur ce point-là. Absolument. Avoir une très bonne équipe jusqu'à la fin de saison. Eh ben, lferḥ yettkemmil. Inchallah, inchallah. Ilaq ad décourager parce qu'il y a quand même, ce n'est que le début. Absolument. Tanemmirt-ik, merci beaucoup pour cet éclairage. Oui. Voilà. Ticki ara nexdem akka, ma d melmi, voilà, donc, melmi tebɣiḍ ad d-tuɣaleḍ yid-neɣ, ad d-tekkiḍ yid-neɣ, mreḥba yes-k. Voilà. Saḥit, Ɛumar di Lille, hein. Ɛumar di Lille, hein, voilà. Absolument. Tanemmirt-ik. Merci à Ɛumar. Voilà. Allez, donc, Saḥa, ruḥ d wayeḍ, ruḥ d wayeḍ, ula d keččini. Tanemmirt-ik. Ad iḥrez Rebbi igerdan-nni. Saḥa, merci. Voilà. Ɛumar di Lille yessawal-aɣ-id, yettawi-d. Allô? Allô, allô. Allô. Allô, aniwa i d-yessawalen? Azul fell-awen. Billy si Marseille. Anwa? Billy si Marseille. Billy si Marseille. Xdem-aɣ-d l'appel vidéo-inek akken nwali a Billy. Voilà, aql-i daxel iceṭṭiḍen, ad sen-sexsiɣ tafat. D'accord, xlaṣ, xlaṣ, d'accord. Anef-as, xaṭi, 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 xaṭi. Err-it, err-it kan normal, err-it kan normal. Normal. Nekkni anda yella l'éclairage, c'est bon, mulac. Maɛlic, maɛlic, awi-d kan d acu i tebɣiḍ ad t-id-tawiḍ, merḥba yes-k. Bon, i tazwara, azul merra fell-awen. Azul, lɛeslama. Bɣiɣ ad d-hedreɣ, yeɛni, ɣef lmatch n wass-agi-ni, yeɛni, nekkni neṭṭafar JSK yal ass, ticki Allah ak-d-iniɣ, yeɛni, ur skiddibeɣ ara fell-ak, ar ticki akkenni ara truḥ akkenni ur tesɛi ara le jeu, yeɛni, ad telɛeb tellement tettkukru, wellah lɛaḍim ma ttwaliɣ-tt, même pas. Ur skiddibeɣ ara fell-ak, i kerheɣ mi ara texṣer, tfehmeḍ? Mi wala ɣaleb, mi wala ɣaleb, d wagini i ddabex uḍar, tikkelt ad nerbeḥ, tikkelt ad nexṣer, tfehmeḍ? Axaṭer lukan ar d ad nrebbeḥ kan, ad nrebbeḥ kan, les équipes nniḍen ad rebḥent kan, ad rebḥent kan. Ṣafi, anwa ara irebḥen, anwa ara ixesren, tfehmeḍ? C'est vrai, voilà, tufiḍ-tt-id. Ih, ma wala ɣaleb, tellement JSK-agi-ni zedɣeɣ seg idammen, wellah ma skaddbeɣ fell-ak, ar ticki akkenni ur tesɛi ara le jeu yelhan, ar ticki akkenni, wellah lɛaḍim ar sexsayeɣ la télé, ar ttbeddileɣ d ccɣel, ad ttxeddireɣ des vidéos nniḍen, lmuhim, ṭṭafar akkagi ayen n score, axma championnat, axma championnat d'Algérie, akka chaque 10 minutes, 20 minutes akkagi, ad xeẓreɣ d acu n score-agi, tfehmeḍ? Mais bon, voilà, ad nuɣal amek i s-qqaren, lmatch n wass-agi-ni, même, yeɛni, di match-nni iɛeddan akken i ɣ-am-inna n Lmuludya, yeɛni, ur ẓriɣ ara d acu i yeḍran deg terbaɛt n la JSK, ur ẓriɣ ara ahat ma akken i k-qqaren akken, c'est un passage à vide i tettɛedday la JSK tura, bon, c'est tout à fait normal, neɣ ahat d asleɣmay, Mass Dumas, ahat yewweḍ ɣer tqacuct, ahat ur yezmir ara ad yesselḥu tarbaɛt di talɣuɣa n, ad yesselḥu tarbaɛt n la JSK di talɣuɣa n Lezzayer. Ad k-d-iniɣ ṣṣaraḥa, raḥa, yeɛni, les matchs-agi-ni, surtout amek i s-qqaren, ḍefreɣ mliḥ lmatch-nni n Lmuludya akked lmatch-agi-ni, yeɛni, n wass-agi-ni akked CRB, JSK, akken ur ẓriɣ ara, mais bon, nekkini, yeɛni, akken ttxemmimeɣ, tarbaɛt, yeɛni, i ixuṣṣen ciṭuḥ, axaṭer Mass Dumas yenna-t-id, yeqqar belli d ṣṣeḥ, yeɛni, nremarki ad leɛben 10 dqayeq timezwura deg la mi-temps, après ttruḥun akk, ttruḥun deg-sent akk les joueurs-nni akk, ur ẓriɣ ara, ad s-tiniḍ ticki akkenni ur ttunṭrinin ara, neɣ ur fhimeɣ ara akk d acu, ulac ur ttarran ara akkagi, yeɛni, tiṭ, ur fhimeɣ ara. Yeɛni, ṣṣaraḥa, raḥa, mais bon, bref, yeɛni, lukan ar d nxeẓr ar iseggasen iɛeddan, ad nwali JSK, ad tt-nettaf kan d taneggarut, yeɛni, amar ad nexdem akkagini amgarad gar terbaɛt la JSK useggas iɛeddan d useggas-agi. K-d-iniɣ, yeɛni, aseggas-agi-ni axir, yeɛni, ṣṣaraḥa, raḥa, xas akkagi, yeɛni, tineggura-agi ur txeddem ara agemmaḍ igerrzen. Lameɛna ilaq ad as-nini, yeɛni, i les supporters neɣ terbaɛt la JSK, ad rnun ad ṣebren. Aql-aɣ xas, yeɛni, ar d nuɣal d wis sin, d wis tlata, neɣ d wis rebɛa, neɣ d wis xemsa, yeɛni, nekk ssarameɣ ad nili gar ixemsa imezwura, i wakken ad nuɣal ɣer Tefriqt. Ahat, yeɛni, ma yekteb Rebbi aseggas i d-iteddun, ahat ad nxemmem lḥaǧa. Bon, yeɛni, ur d-qqareɣ ara nekkini ad nqeḍɛeɣ akk asirem, axaṭer talɣuɣa mazal-as waḥed n tesɛa neɣ tmanya les matchs. Tfehmeḍ? Ça veut dire, yeɛni, ad sen-fkeɣ, ur ilaq ara, yeɛni, ad neẓdem kan akkagi, atan condamné Franck Dumas, neɣ l'admin, neɣ amek i s-qqaren, wid iselḥayen tarbaɛt la JSK, neɣ imyuraren, ilaq ad neṣber. Tfehmeḍ? Ilaq ad neṣber. D ṣṣeḥ, yeɛni, xeddem ara igemmaḍ igerrzen tineggura-agi i terbaɛt, waḥed n rebɛa neɣ xemsa wuraren i texdem, yeɛni, ur texdim ara igemmaḍ igerrzen. Lameɛna ad d-nini akk i widak akk, yeɛni, iḥemmlen akk tarbaɛt la JSK, ad rnun ad ṣebren, tarbaɛt meẓẓiyet, tfehmeḍ? Ad ig Rebbi, ad ig Rebbi ttawil, ncallah ad d-nuɣal d JSK akken tella akken deg uḥric-nni amezwaru. Hata. Tanemmirt-ik a Billy. Ma d wid i tt-id-yettɣamen s tiṭ, ya Rebbi, ncallah, ur asen-nini ara. Ruḥemt, JSK, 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 uɣen-aɣ-tt-id s tiṭ. Wa ar tiṭ i yellan fell-as ad tesbeɛd Rebbi akin. Maɛlic, ad nɛezzem, ad nɛezzem, ad nzlu ayaziḍ. Ncallah, de toute façon, d acu ara d-iniɣ, afud igerrzen i terbaɛt iselḥayen, i terbaɛt iselḥayen la JSK, Mass Mellal, Mass Ɛibud, akked widak akk, yeɛni, ad tt-iselḥayen. Afud igerrzen i Melɛuba, afud igerrzen i Mass Dima, d wid i t-yettɛawanen, ama Sliman Merḥu, ama Murad Karuf. Nessaram, yeɛni, ad d-uɣalen ahat ar igemmaḍ, yeɛni, igerrzen xerṣum deg Tizi Wezzu. Ad tt-sferḥen, ma ulac akka, ad neṣber fell-asen. Ur ṭwileɣ ara fell-awen, tanemmirt-nwen. Tanemmirt-ik. Ttmenniɣ Leqbayel merra, afud igerrzen i yal yiwen, tanemmirt-ik, Dda Muḥend Saɛid. Ar tikkelt nniḍen. Ncallah, ula d kečč tsellem akk ɣef Leqbayel-nneɣ yellan dinna, wid iḥemmlen la JSK, akk dinna i Marseille. Mreḥba. Voilà. Mreḥba. La croisette, yak, la croisette i teqqarem dinna, neɣ? Amek? La croisette. Akka i teqqarem yiwen umkan dinna. Neɣ amek i s-qqaren umkan-nni? Ah bon, dagi amek i s-qqaren Place d'Aix, qwani mexxan. Place d'Aix. Anda yettili marché-nni amecṭuḥ? Place d'Aix, l'Estac, Vieux-Port, quoi. Voilà. Non, yella yiwen umkan, ruḥeɣ ɣer Marseille, il y a une petite place akkenni, din i ttemlilin aṭas n Leqbayel, yettili au marché du matin jusqu'à midi. Umbeɛd, marché aux puces. Voilà, dinna, ur ẓriɣ ara tura ibeddel umkan-nni, waqila yeqqel c'est autre chose. Modernisé. Marché aux puces. Voilà. C'est un 15e. Voilà, tanemmirt-ik a Billy. Ṣaḥit, tanemmirt-nwen, afud igerrzen i keččini, ncallah, yeɛni, ar d uɣalen lɣaci akken i k-ṭṭafaren, akken akk tikkelt-nni akk iɛeddan, axaṭer tikkelt-nni iɛeddan tura lɣaci, alma d 400, 450 n wid i k-id-iṭṭafaren. Oui, ncallah, ncallah. Nessaram, ncallah, ar d uɣalen. Ncallah, tanemmirt-ik, merci. Akka, ṣaḥit, tanemmirt a Dda Muḥend Saɛid, afud igerrzen, tanemmirt-ik, ṣaḥit. Slama. Donc, akka, Billy yessawel-aɣ-id di Marseille, Marseille, Fransa, anda i d-yewwi ṛṛay-is ula d netta ɣef wayen yuxmen, atan ṭṭaba, Allah ibarek, 62 yid-wen i d-ittabaɛen, 64 i d-ittabaɛen, sakin nessaweḍ melmi kan i d-yuɣal le direct akini, niqal nessaweḍ, d ṣṣeḥ, nessaweḍ jusqu'à 500, 500 i d-ittakin yid-neɣ. Aṭas ur ẓran ara belli yeqqel-d le direct akini, ar zdat mazal ad yuɣal. Bɣiɣ kan ad d-iniɣ belli le direct akini, ar zdat, mačči kan i ddabex uḍar d la JSK, nezmer diɣen ad nexdem direct avec d wid yesɛan tiktiwin, yesɛan les idées, i d-yessufuɣen idlisen, i d-yessufuɣen les CD, comme inaẓuren, zemren ad d-ttaṣlen yid-neɣ, ad ɣ-id-fken le CD-nsen, anda nezmer ad ten-id-nqeddem, une fois tella tuli l'audience diɣenni, u yerni c'est l'occasion bac ad nexdem une vidéo en ligne akkagi, xaṭer nekkni leqdic-nneɣ akk, mbeɛd ad yeqqim en ligne, ad yeqqim ad t-id-walin. Yezmer, par exemple, un chanteur yessufeɣ-d un nouveau CD, un nouveau produit, nezmer ad nehder yid-s en ligne, ad s-id-ssiwlen wiyaḍ, ad t-id-steqsin, en même temps ad nesɛeddi ciṭuḥ, ciṭuḥ tuɣac-ines, bac ad ẓren, ad découvrin le nouveau, ayen d-yewwi, acu n ccna i d-yessufeɣ, tizlatin-ines, ad nesɛeddi ciṭuḥ, ciṭuḥ, bac mačči ad slen kan, bac ad t-id-aɣen, ad ẓren anda ara t-id-aɣen diɣenni, anwa imekwan anda yeddistribuyi. Nekkni, wagi d lemɛawna sɣur-neɣ, c'est gratuit, ad ttaṣlen kan yid-neɣ bac ad naf ttawil amek ad nemlil, ad ten-id-nawi, ad nqeṣṣer yid-sen, d akini, kunwi ad tessawalem, ad t-id-testeqsayem, nekkni ad nesɛedday en même temps ciṭuḥ, ciṭuḥ leɣna-nsen, d tadwilt, ad nxeddem tadwilt n nefṣ n ssaɛa ar ssaɛa yid-sen. Wid yebɣan ad d-ikin, ad ttaṣlen yid-neɣ ɣer 07 72 13 88 88, toujours numéro-yakini, xas ur nelli ara dakini, nettawi ttawil n tilifun akini, tzemrem ad d-tessiwlem, ad d-ikim. Wid yeɣni d-ssufuɣen idlisen, c'est l'occasion ad t-id-qeddmen, ad t-id-présentin, ad d-inin anda yettnuz udlis i d-iffɣen, ama d roman, ama d taktubt akkagi n leqraya. Lmuhim, ayen d-yessufeɣ yiwen, nezmer ad nehder fell-as, u diɣenni ma yella yiwen yessufeɣ-d un recueil de poésie, ur ẓriɣ ara, kul yiwen d acu leqdic-ines i ddunit-akini, anda nezmer ad t-nɛiwen nekkni, ad t-id-nqeddem pour le large public, ad t-id-nqeddem, axaṭer les vidéos-nneɣ tura, lketṛa deg-sent ttɛeddayent 2000, 3000, au bout d'un mois, ttawḍent 5000, 10 000 personnes i tent-yettwalin, d ayen i izemren ad d-yawi lfayda i win ad d-iqeddmen leqdic-ines yid-neɣ, qqareɣ gratuit, mačči ur neḍmiɛ ara deg-wen ad aɣ-id-txellṣem neɣ quoi que ce soit. Voilà, d waki bɣiɣ ad awen-t-id-iniɣ, d ttawil-agi n Kabylie News Télévision. Aql-aɣ attan tɛedda, donc, qrib ssaɛa d nnefṣ ayakini i d-nelḥa yid-wen. Yezmer lḥal tura ad neḥbes tadwilt-akini. Ttṛajiɣ ma yella aneggaru yiwen neɣ sin akkagi ara ɣ-id-yessiwlen. Mulac, ad nɛeddit ar wayen nniḍen, ad nɛeddi, ad neḥbes tadwilt, ad nuqem, nniɣ-as kan ad wen-id-sɛeddiɣ dakini tura, amek i s-qqaren, surfet-iyi. Voilà, takini, bac kan ad d-qeddem. Takini, la réclame-nneɣ, bɣiɣ ad tt-id-sɛeddiɣ. Donc, ma tebɣam ad d-tessiwlem, c'est l'occasion. Voilà. C'est l'occasion, uqbel ad neḥbes, ad ǧǧeɣ kan cwiya, ad d-nesɛeddi ciṭuḥ lmusiqa, ad reyḥeɣ akka ciṭuḥ, u ad d-uɣaleɣ ɣur-wen, ad nehḍret ɣef la JSK, ad nkemmel akka arma d 10, mazal-aɣ waḥed n 20 dqayeq, ad nkemmel arma d 10. Ad ken-ǧǧeɣ kan dqiqa, surfet-iyi, ad wen-id-sɛeddiɣ lmusiqa-yagi. Azul, ansuf yis-wen, wansuf yis-kent ar srid akkenni seg Tizi Uzzu, n lwilaya n Tizi Uzzu di tmurt n Leqbayel, di tmurt n Lezzayer. D ṣṣbuḥ amerbuḥ fell-awen, a wid i d-yettikin yid-neɣ, i ɣ-id-yettwalin ar dakin, i d-yettwalin srid akkenni, neɣ i tt-id-isellen. Tzemrem ad ɣ-id-tessiwlem, ad d-tinim anda tettilim, amek i tettwalim tilufa icudden ɣer tudert-nneɣ dagi di temdint n Tizi Uzzu, neɣ di tmurt n Leqbayel, di tmurt n Lezzayer, di tmura n ddunit merra. Tzemrem ad ɣ-id-tessiwlem s ttawil n uṭṭun-akini, 07 72 13 88 88. Asawaḍ ɣur-wen neɣ en attendant lmuziga n YouTube. Tanemmirt. Azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-went ɣer srid akkenni seg Tizi Uzzu, lwilaya n Tizi Uzzu di tmurt n Leqbayel, di tmurt n Lezzayer. D ṣṣbuḥ amerbuḥ fell-awen, a wid i d-yettikin yid-neɣ, i ɣ-id-yettwalin ar dakin, i d-yettwalin srid akkin, neɣ i tt-id-isellen. Tzemrem ad ɣ-id-tessiwlem, ad d-tinim anda tettilim, amek i tettwalim tilufa i icudden ɣer tudert-nneɣ dagi di temdint n Tizi Uzzu, neɣ di tmurt n Leqbayel, di tmurt n Lezzayer, di tmura n ddunit merra. Tzemrem ad ɣ-id-tessiwlem s ttawil n uṭun-agi, 07 72 13 88 88. Asawaḍ ɣur-wen neɣ en attendant lmuziga n YouTube. Tanemmirt. Allô? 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 Ala, sslama, xedmeɣ-id l'appel vidéo, aniwa? Anwa i d-isawalen? Azul a Dda Muḥend Saɛid, dagi d Zizu deg Fransa. I Fransa. Xedmeɣ-id l'appel vidéo, akken nwali. Y a pas de problème. Ah, bah, très bien. Aywa. C'est mieux. Voilà. Un instant. Aywa. Rajid. Voilà, très bien. Qqim kan anda yella l'éclairage bien. Voilà, bac ad d-iffeɣ bien, ad d-teffeɣ l'image, u ad d-thedreḍ. Bezzaf akken l'éclairage. Bezzaf anda telliḍ zgelli, bien, yernu sbuj ara aṭas, parce que mulac la caméra-inek ur d-tettaṭṭaf ara mliḥ. Voilà. Akken i xaṭi. Anda telliḍ zgelli, c'était bien. Attends, c'est pas akka i yelha? Uɣal akka, uɣal cwiya akka, uɣal à gauche. Voilà, akkenni. Voilà, akkenni, c'est magnifique. Akkenni, normalement, c'est bon, hein. Yelha akkagi? Akkenni, c'est un peu, c'est trop éclairé, hein. Voilà, voilà, akkenni, c'est bon, mais c'est mieux, c'est mieux, voilà. D acu tbuj ara aṭas, mulac la caméra ur d-tettaṭṭaf ara mliḥ. Voilà. Maɛlic, maɛlic. Maɛlic. Ça me fait rire. Amek, ça va, akk? Labas, la k-iṣerxa, je viens juste de, nekk d umeddakel, turin i nwala l'émission-nni txedmeḍ akkenni ɣef lmatch-nni iɛeddan, lmatch-agi ifuken akka, JSK CRB. Oui, oui. Nxedm-itt zgelli juste après le match, i tt-nexdem tinna. Les commentaires-nni akk nesla-yasen akkit. I kečč d acu ara d-tiniḍ? Nesla même i win i k-d-yennan akken ilaq ara d-nehder, neɣ ass-a en 99 ad nernu d-nehder ara. Twalaḍ? Imi plutôt nernu d-nehder, d acu yiwen ilaq ad d-yehder s le respect, voilà, c'est tout. On n'a pas, au contraire, ayen d-nenna akkit i lfayda n la JSK. On n'a pas, c'est pas pour, Lḥemdullah, atan txedmeḍ-aɣ-d anida ara i nejmeɛ-aɣ-d, axaṭer zik ulac anda ara d-nehder. Surtout nekkni i yellan akka deg lɣerba, twalaḍ belli nekkini mi ttiliɣ deg tmurt, ttruḥeɣ ar lestad, mi nekkni ugad yellan deg lɣerba, nettwali kan deg la télé neɣ deg la radio, moi keččini atan txedmeḍ lḥaǧa, yeɛni yelhan, kan Rebbi, ad k-d-ifk Rebbi tazmert, ad k-d-ifk Rebbi lǧehd. Merci beaucoup. Ça m'encourage, mi ara d-tinim awal akkagi. Voilà, tanemmirt-ik ula keččini. Voilà. Teẓriḍ belli nekkni cwiṭ s Leqbayel, twalaḍ amek lɛeqliya-nneɣ, des fois, on pète les plombs, tu vois. Yiwen ad d-yini ayen yelhan, des fois d-neɣli, mais inchallah ad neqqim kan deg ubrid yelhan. Voilà, deg wayen lɛali u xlaṣ, ur d-uqiɛ ara ayen nniḍen, ayen diri ad t-ibɛed Rebbi fell-aneɣ. Voilà. Voilà, lmuhim, tidwilin i txeddmeḍ d lɛali mliḥ, mliḥ, wa ad k-d-ifk Rebbi, neɣ lǧehd ad tkemmleḍ akkagi, ad namiliori, inchallah, xir, xir wakka. Inchallah. D acu ad d-tiniḍ ɣef la rencontre akini? Cakini, wellah, lmatch ad nezheɣ, ur xdimeɣ ara ass-agi, ad nezheɣ tarrujat, parce que je savais que, parce que je suis trop football JSK, le football mondial, mais JSK en particulier, c'est obligé. Oui. Tarrujat, nezheɣ akka, am yimdukal-iw akk, am atmaten-iw i d-issawlen tikkelt tamezwarut. Oui. Wigad i yi-d-izwaren, le match, moi j'ai vu le match, yeɛni, d aḍra footballiste. Footballiste. Oui, oui. Yeɛni, amra ma, am l'envie, nekkni nebɣa ad terbeḥ JSK. Bien sûr. Voilà, ma nɛeddi ad nehḍer ɣef lfoot, neɣ nwala 20 minutes, à part 20 minutes, on n'a rien vu d'autre. Oui, oui. Absolument. Voilà, nwala, après JSK tlaci, neɣ acu i zzin, wala ma nefhem d acu i ten-yuɣen. Oui. Laci cwiya, neɣ ɛyan, neɣ wala ma nefhem, neɣ waqila tura imi maintenu, mais le problème qui se pose, tura, il faut pas qu'on, ma nkemmel akkagi, même la deuxième, la troisième, ur tt-nerbeḥ ara. Oui, oui, ad truḥ, absolument. Ma nkemmel akkagi, nettlaci rebɛa les matchs, sin nexṣer-iten, sin match nul. Deg lestad-nneɣ, nexdem les matchs nuls, anda hdak, c'est rare, ben, surtout tura les points tura, ɛzizit. C'est très, très dur pour avoir des points maintenant, hein. Absolument. D awal lɛali. Eh ben, espérons qu'ils vont réagir. Le prochain match, ils vont réagir. Voilà. Prochain match, ils vont recevoir, hein. Je crois qu'ils vont recevoir Sṭif. Je crois, hein. Ah, on va recevoir une grande cylindrée aussi. Ah oui, ça va être surtout que Tizi Ouzou, hein, mačči d l'équipe-nni n 82, anda i yella Ǧan Buǧat. Absolument. Mačči d tinna. Tagi yuɛer belli, tfehmeḍ. Même l'équipe n zik, imi yella Ɛanci, teɛref les matchs n Tizi Ouzou, tfehmeḍ? Absolument, absolument. Ah oui, surtout contre Sṭif, toujours c'est un match très difficile. Wallah, nekkini ad ak-d-iniɣ, c'est un match piège. Wallah, c'est un match très, très difficile, parce que voilà, mačči, c'est une grande équipe quand même, non? Il faut le reconnaître. Oui. Elle commence à revenir petit à petit, même avec les problèmes i tesɛa zik. Iɛeddan, tura tcommenci tettuɣal-d. Ad yeɛreḍ lmatch, wallah, ad yeɛreḍ contre le match contre Sṭif, même avec les supporters, ça va être, là, les supporters, des fois, ça joue, oui. Ça joue en double, c'est un couteau à double tranchant, tu vois. Des fois, ça pêche, des fois, c'est contre. Tu vois ce que je veux dire? Absolument. Oui, oui. Je suis en train de tutoyer, mais après, معليش، معليش، non, quand même, hein, je t'en prie, il n'y a pas de problème. Oui, je te tutoie, hein. Voilà. Voilà, moi, هذا الشيء كاين vraiment, je pense que j'espère qu'ils vont retenir des leçons. إن شاء الله. On perd beaucoup de ballons. Ttnervin, ttawin-d les cartons rouges, ttawin-d les cartons jaunes gratuits. C'est vrai. Je sais pas, qui. Ilaq ad tiliḍ terẓneḍ, ilaq ad tleɛbeḍ avec un calme, ilaq ad tleɛbeḍ avec un sang-froid, ilaq ad tleɛbeḍ beaucoup de choses. Absolument. Tanemmirt-ik, merci. Un joueur professionnel, ilaq ad yili bien, bien, bien posé sur le terrain. Tu vois ce que je veux dire? Absolument. Voilà. Eh ben, tanemmirt, tanemmirt imi d-tekkaḍ yid-neɣ. Tanemmirt-inek, bon courage dans ton travail. Ah, merci beaucoup. Aya, bonne nuit. Waqila dagi ad k-nɛiwen, et puis voilà. Ah, merci. Waqila dagi ad k-nɛiwen. Bon courage. Merci beaucoup. Aya, ṣaḥa, bxir, xir. Allez, portez-vous bien, un bonjour à quoi, i tmurt. Tanemmirt-ik, merci beaucoup. Bxir, xir. Ruḥ i lehna. Tanemmirt. Ṣaḥa, merci. Ṣaḥa, merci. Tanemmirt a Dda Meẓyan. Ṣaḥa, merci, merci beaucoup. Voilà. Lmatch Real-nni, atan texṣer 1-0 pour le moment. Eh ben, eh ben. Ajax d Real, tura i tmarki Ajax pour, elle vient de marquer un but. Ah, voilà. Eh ben, voilà. Tلعب Ajax qui vient juste de marquer un but. Premier but. Eh ben, très bien. Tanemmirt-ik, merci beaucoup. Ana ak-d-issiwel yiwen umeddakel-iw, nekk portable-iw qrib ad ines, ak-d-issiwel yiwen umeddakel-iw. Ini-as ad d-issiwel, ini-as ad d-issiwel. Saḥa, bonjour. D'accord. JSK. Saḥa, JSK, saḥa, merci. Voilà. Tanemmirt-nwen, i Marseille, i Marseille, anda tsawlem. Voilà. Tanemmirt. Tanemmirt. Merci. Merci beaucoup. Voilà. Tanemmirt a Dda Meẓyan. Tanemmirt. Merci beaucoup. Ɛla xir. Saḥa. Aya. Donc, nettkemmil, mazal ad d-nawi 10 n yiḍ, nehder-d 10 n yiḍ, on aura fait 2 heures, 1 heure et quart, voilà. Aki tenwa, voilà. Bon, yettu waqil ur yeɣliq ara le micro-ines. Aya, ad t-neɣleq. Voilà. Akkagi, voilà. Donc, ma yella wara d-issiwlen. Aywa. Ah, waki d Ḥakim. Azul a Ḥakim. Azul a Ḥakim. Allô? Allô? Allô, allô? Allô? Allô, a Dda Mu. Allô, allô, axir a Ḥakim. Amek mazal? Ça va. Ça va, lḥemdullah, kečči ça va? Aql-aɣ am lweqt xedmen-aneɣ wala ar xedmen. Xedmet l'appel vidéo, k-nniɣ. Rǧu dqiqa. Ur d-tewwiḍ ara Dda Ɛmar? Ah, Dda Ɛmar, wala aql-i d axeddam nekk ass-agi. Ah, d'accord, d'accord, ihi. Ruḥ, maɛlic. Maɛlic. Ay, la, la. Aql-i di lxedma. Ami d ṭṭlam dinna, Ḥakim. Ṭṭlam parce que ulac trisiti. Ur d-tettbineḍ ara. Voilà, ur d-tettbineḍ walu akkenni. Ulac trisiti. Ah, ulac, ur d-tettbineḍ ara akkenni akk. Ulac, ulac. Ṭṭlam. Ṭṭlam uṭellis, tteryel tečča yelli-s. Akken qqaren nekni zik. Ur tettwaliḍ ara akkagi? Akkenni tura c'est meilleur, oui, c'est meilleur. Ah, voilà, err-it-id akkenni. Voilà. Ana tettruḥu. Akken tettruḥu. Amek a Dda Mu, ça va? Ça va, lḥemdullah. Zgelli l'éclairage, il est meilleur, tbaneḍ bien, voilà. Amek tkalmiḍ ciṭuḥ? Tkalmiḍ ciṭuḥ? Teččiḍ imensi? Cwiya a Dda Mu. Wallah, cwiya kan a Dda Mu. Wallah. Aql-aɣ deg lḥala, wallah, deg lḥala. Wallah. Ay. Eh ben, Allah ɣaleb, c'est comme ça, hein. Neɣ ilaq ad d-yawi tlata les attaquants. Ah oui, hein. Ah, wallah, ilaq ad ten-id-yawi parce que xaṭer akkagi mačči d liḥala. Oui. Oui, oui, oui. Wallah, Rebbi astaɣfirullah, yeɛni, ya. Ncallah, ɛla kulli ḥal, terbeḥ toujours, nekkini ar ɣur-i, ya. Mais ma tkemmel akkagi, ẓer donc tebda-ten-id akkagi yiwen yiwen, ṣafi, tikkelt-agi teẓriḍ amek. Ah, ben, non, non, il faut pas dramatiser, hein. Il faut pas dramatiser. Mačči, axaṭer tura. Leɛben, ur d-neqqar ur lɛiben ara. Mi leɛben, umbeɛd ma cutin, ɣef tikkelt i ttcutin. Ma terma kan rebḥen lmatch wa deffir wa. Umbeɛd ma d-as di lexsara yiwen lmatch, sin lmatch, d ad tuɣal kud lexsara yakk. Oui, c'est-à-dire, il faut. Kud akka leɛben. Wala ma ẓriɣ ma d Sṭif neɣ contre Lemdeyya. Icebbeḥ Rebbi akked Sṭif, akked Sṭif icebbeḥ Rebbi dagi, ya. Voilà, waqila contre Sṭif neɣ Lemdeyya, yiwen. Wallah ma ẓriɣ. Parce que normalement, waqila contre Sṭif, contre Sṭif. Contre Sṭif, normalement, ouais. Voilà. Neɣ ad kecmeɣ yerna. Ah oui, yuɛer le match. Ad kecmeɣ, ad nruḥ ncerreɛ s les fumigènes. Ala, xaṭi, ala, rbeḥ. Ugar. Xaṭi, neɣ muqel, mačči di lestad, mačči ar daxel lestad. Tufla winat. La, xḍuk, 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 xḍuk. Ayɣer? La, la. Azen-d awa ḥerfi, tikkelt-agi. Lgrup n iḍebbalen sawlen-iyi. Bon, waqila, a Ḥakim, ruḥ ad teṭṭseḍ ya xir, ah. Ruḥ ad teṭṭseḍ. Ruḥ ad teṭṭseḍ, tkecmeḍ dans un domaine, ala. D'ailleurs, atan truḥ-iyi même la, ar azekka, ncallah. Tanemmirt. Merci. Aya. Atan truḥ-iyi même la caméra, la caméra. Allô? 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 Azul fell-ak a Dda Muḥ. Azul, ala sslama. Amek? Ça va? Vous allez bien? Amek? Guma ad k-id-neṭṭef. Awa, akkagi. Non, yessawel-d yiwen, yeṭṭef-as lhedra, yebda yesxeṭrif, yernu d aḥbib n l'émission. Yebda kan yesxeṭrif, dɣa nniɣ-as ruḥ ad teṭṭseḍ, dayen. Berka-yak. Yerna-d yiwen sfiri. Voilà. Voilà. Eh ben, très bien. Akka. Nekkini, mmi-s Tizi Uzzu, d mmi-s Budrar, kkreɣ di Tizi Uzzu, JSK ssneɣ-tt am lǧib-iw. Ah oui, hein? Voilà. Ini-d kan keččini, anta lǧiha Tizi Uzzu? Ha? Anta lǧiha keččini Tizi Uzzu? Nekkini, nekk aql-i centre ville nekkini. Centre, anta lǧiha centre, anta? Ah, ayen, ayen? Nekkini d mmi-s Tizi Uzzu, kkreɣ di Tizi Uzzu, leɛbeɣ i JSK, ẓriɣ acu. Nekk mačči Tizi Uzzu kkreɣ. Nekk am ṣḥab n JSK, les joueurs, nruḥ-d akk sya u sya, nruḥ deg udrar. Nekkini n udrar, xyar nnas, amek i qqaren, JSK-yagini, ṣḥab udrar i tt-ixedmen. Ṣḥab udrar d tamdint, xaṭi, tout le monde xedmen-tt. Ayen? Xedmen-tt akk, mačči ḥaca at udrar, ula d at temdint, ayen? Semmeḥ-iyi. Yuk Leqbayel xedmen-tt. Voilà, xedmen-tt akk Leqbayel, ḥemmlen akk JSK, ttgallan akk yes, ttɛuzzun-tt akk, voilà. Ula yiwet tama kan ara tt-yawin. Ama di le monde entier, JSK-agi tettazzal deg idammen, d iẓuran. Absolument. Voilà. Ilaq ad tt-yawi yiwen weḥd-s kan. C'est un plaisir. L'essentiel, ad k-id-iniɣ lḥeqq, la tactique, amek i s-qqaren, quand même, de l'entraîneur, ça a un défaut en Algérie. C'est que nekcem dans le domaine, dans le domaine français, amek i yexdem Deschamps. Oui, oui. Ah oui. Ad nexdem, ad nلعب en défense. Tagi d lekdeb. Oui, oui. La meilleure défense, c'est quoi? C'est l'attaque. Oui. La contre-attaque. On sait les ailiers-inek. Oui, oui. Des bons ailiers avec l'attaquant. Une contre-attaque. Oui. Alors, il faut pas jouer derrière. Oui, absolument. Justement, tu as une force pour essayer de contre-attaquer, pour rajouter encore un but, pour essayer d'affaiblir l'adversaire. Absolument. Voilà. Absolument. Alors, nous un but. Ya, umbeɛd leɛben deffir. Voilà. Voilà, markin un but, leɛben deffir. C'est pas une solution ad tleɛbeḍ ar deffir. Oui. Pour essayer de زعما encaisser. C'est là qui la carte de faire des contre-attaques. Ini-as Dda Muḥend Saɛid, wala Dda Muḥend Saɛid, ayen i d-nehder akka, akkit tessawaḍ, akkit lehdur-agi, tessawaḍ-ten i la JSK, wigad i tt-ittjirin, neɣ nhedder kan? Ah, ma bɣan ad s-id-slen, ad s-id-slen. Ilaq ad ẓren ma nhedder kan bac ad nehder. Ah, nekk ur k-ttgarantiɣ walu. Nekkini, c'est une émission xedmeɣ-tt, win yebɣan ad d-isel, ad d-isel, win yebɣan ur d-isel ara. Kečč ad tẓer belli tura dagi nekni d les supporters ɛla kulli ḥal, mačči d nekni i yellan daxel n JSK, d les supporters nḥemmel. Nekni am JSK ur txeṣṣer ara. Ah, bien sûr. Ma ara ṭṭsen, ma ara ṭṭsen, ma ara ṭṭsen ad rebḥen, ma ara ṭṭsen. Oui, oui. D acu, twalaḍ d acu i d-nɛac, d acu i d-nɛac, d acu i d-nɛac, nɛac-d 11, nɛac-d 11 snin, Twalaḍ, d acu i d-nɛac. 10 ans, on était à, tura commencé nettuɣal-d avec le projet-agi. Mačči tura imi i d-uɣal, ad neḍleb tout de suite, non. D acu kan nuqeḍ, ilaq ara, au moins, leɛtab-agi i ixeddmen akka, ilaq ara ad iruḥ kan akka, au moins troisième place. Ur s-nni ur d-awi championnat aseggas-agi, on n'a pas besoin. Besoin. Iruḥ-aɣ, parce que iwacu, iruḥ-aɣ championnat. Lukan ad ndem mathématiquement, ad ndem kan les points, ad nqedder deg stade-nneɣ, aql-aɣ. Mais il faut qu'on se classe. Ilaq qraysen, wigad i yettjirin l'équipe, wigad i yettjirin, ilaq ara au moins, ilaq ara truḥ troisième place. Lakin nebɣa nekkni ilaq ad iruḥ leɛtab ar tabat, au moins. Bien sûr. Avec les jeunes-agi, aseggas i d-iteddun, mačči d Ur d-itteffeɣ ara ṣṣut mliḥ, ha? Ur d-itteffeɣ ara ṣṣut mliḥ. Tanemmirt. Tanemmirt-ik. Tanemmirt, merci. Merci d'avoir participé. Tanemmirt. Aya, bqaw ɛla xir. Bonne nuit. La, ulac cinquième mandat, xaṭi, ha? Ah, ila, mačči ur tedwir ara politique diɣen, ha? Voilà. Ah, voilà. Alors, il y a Allô? Allô? Ah, xir a Saɛid. Amek? Ça va? Ça va? Xdem-d l'appel vidéo-nni, ah. Ma yella l'éclairage dinna. Ah. Ma yella l'éclairage bien. Voilà. Ulac. Il n'y a rien. C'est noir. C'est noir, c'est noir. Ur d-yettbin ara a Saɛid. Ur d-yettbin ara. Nekk ur d-yettbin ara mliḥ. Ulac l'éclairage dinna. Ulac l'éclairage. دقيقة kan ad ceɛleɣ, دقيقة. Voilà. Voilà. Voilà, voilà. C'est mieux a Saɛid. Voilà. Akkagi tura akka d-neṭṭef, ad d-thedreḍ. Ah, c'est mieux, di lxedma i lliɣ. Ah, d'accord. Ah, eh ben, lɛeslama-k a Saɛid. Amek a Saɛid? D acu, tkalmiḍ tura neɣ xaṭi? A Dda Muḥ. Ih, tkalmiḍ. Anɛam? Nniɣ-ak tkalmiḍ tura. Ah, wa kra. Normal. Ah, wa kra ttkalmiɣ zik, kra ẓer belli ttkalmiɣ ara a Dda Muḥ. Oui. Allô? Allô? Allô, truḥ. 99, 98, ad tesleḍ. Ad truḥ l'image, truḥ l'image-inek. Awa truḥ. Awa truḥ, truḥ. Truḥ, truḥ l'image-inek. Truḥ l'image-inek. Allô? Voilà, tura teqqel-d akkenni, ha? Akkenni teqqel-d. Mais elle est figée. Voilà. Ur ttbuǧa ara aṭas, a Saɛid, qqim deg yiwen umkan, ur ttbuǧa ara aṭas. Ih, ma tettbujiḍ akkenni, umbeɛd ça crée ayen. Ruḥ, ini-aɣ-d d acu ara ɣ-id-tiniḍ, ara ɣ-id-ternuḍ. Ẓer melmi i rfiɣ kan, nekk d ismi texṣer JSK l'USMA, JSK Mouloudia des Abana, des 5 juillet, la Coupe d'Algérie. Match 99, 98. Ah oui, hein? Ah, imir-nni ay d-ra kan ṣṣeḥ. Nruḥ ad aggur ɣer lqut. Voilà. Eh ben. La tura, kan, kan. Eh? Ak-d-nniɣ kan yiwen wawal. Ruḥ. Bɣiɣ ad sen-iniɣ i yimdanen-agi yeqqaren nekkini, ad sen-iniɣ i yimdanen-agi yeqqaren nekkini Budar, nekkini la ville, nekkini Budar. A weddi, wallah, wallah, ilaq ad nekkes akk ccɣel-agi-nni, wallah. Bien sûr, twalaḍ nniɣ-as direct. Non, d'ailleurs, fukken. Non, muqel kan a Saɛid, muqel a Saɛid. Ad nhedder ɣef lḥaǧa, Umbeɛd, le dernier mot-ines ad ikcem i la politique, ayen ara xeddmen akkagi. C'est malheureux, hein, c'est malheureux, mais maɛlic. Wa Dda Mu. Ala ma tura actuellement, ula qqaren nehder ɣef la ville neɣ Budrar neɣ anda ara Rebbi irkulli, nusa-d ar dagi neɣ ad nexdem JSK-agi. Bien sûr. Xedmen daxel, am di berra. Absolument. Afus deg ufus. Ula qqaren ini, ma s-akka tehder akken imi s la ville. Aha, ana zedɣeɣ 5, même pas 5 dans la ville. Oui. Même pas 5 dans Budrar. Lakin ilaq ad tettwakkes. Lekdeb. Absolument. Bien sûr, ilaq ad tettwakkes, bien sûr. Bien sûr, ad zik, a Dda Mu. Asmi d-kra JSK, asmi d-kra JSK, ur ssnen ara belli kien Budrar neɣ la ville neɣ Ṭakuk neɣ Neẓri. D aqbayli u xlaṣ. Absolument. Wala ali. Semḥ-iyi ma yella ɣelḍeɣ, semḥ-iyi-neɣ kan. D awal lɛali. Tanemmirt-ik, ruḥ ad teṭṭseḍ, ruḥ neɣ ad txedmeḍ, ma tesɛiḍ travail de nuit, ruḥ ad treyḥeḍ. Bonne nuit. Bonne nuit. Oui. Oui. Qqaren-as ṣḥab zzman, qqaren-as lbaz ma t-iqas wedrar d afrux kan as-nsemmi. Wallah d ṣṣeḥ. D awal lɛali. Tanemmirt-ik. Aya, bonne nuit. Bonne nuit. Ṣaḥa. Bonne nuit, waqila ad nfak. Ad d-iniɣ kan yiwen wawal ɣef sin ilemẓiyen-nni, il faut pas abuser de la confiance des gens. Nhedder ɣef, nenna-t-id, on a prévenu, nenna-d nekkni nhedder ɣef waddal, ɣef le sport, nhedder ɣef football, nhedder ɣef la JSK, ur nhedder ara ɣef wayen nniḍen. Vous n'êtes pas obligé, vous n'êtes pas obligé ad... Allô? Naṣer, lɛeslama-k a Naṣer. Allah yesselmek. Lɛeslama-k. Ǧǧi-yi kan a Naṣer ad d-fkeɣ un petit commentaire, sawel-d sin, tura bɣiɣ ad asen-rreɣ kan cwiya leǧwab, umbeɛd ad nkemmel yid-k. Donc, bɣiɣ... Nɛam? Non, ur sen-ttarra ara, i leɛnaya-k, i leɛnaya-k ur sen-ttarra ara, xaṭi a Naṣer. Il faut, d nekk ara sen-yerren, nekk ara sen-yerren, bɣiɣ ad sen-iniɣ, il faut pas abuser de la confiance des gens. Il faut pas saboter le travail des gens. Nekkni nefka-yawen lweqt akk nécessaire bac ad thedrem, nḥemmel JSK, ad neqqim kan deg wayen nḥemmel. Ur yettfak ara s lpulitik, ad tezwareḍ ar winna, quelle que soit la position n bnadem, ur tessikiyeḍ ara deg wayen tettwaliḍ keččini. Nhedder ɣef la JSK, nhedder ɣef le football, nhedder ɣef wayen ara nebnu, ɣef wayen nḥemmel. Ur ilaq ara ad txedmem akkenni. C'est condamnable, nekkini, je suis vraiment outré par le comportement-nwen. Voilà, ur ẓriɣ, il y a beaucoup de gens qui vont partager, pas à cause de les choix-nwen, neɣ les choix-inu nekkini, neɣ ayen. Vous n'êtes pas obligé ad, ḥaca iḥiqel, ḥaca iḥiqel i yeɣɣaren i gma-s a lmut. Hata ilaq ad tissinem akkagi, d tagi d taqbaylit. Tura ad d-uɣaleɣ ɣer Naṣer. A Naṣer, i leɛnaya-k, ur d-ttarra ara ɣef wayakini. J'espère qu'ils vont comprendre. C'est malheureux, xlaṣ. Hadi hiya, l'excès de confiance, mais c'est bien de les connaître, xlaṣ. Ruḥ a Naṣer, lɛeslama-k. Allah yesselmek, ad iniɣ nekk, aytmaten nekkni akk Leqbayel. Ula ḥedd wagi mmi-s n udrar, neɣ mmi-s n temdint. Safi, les Algérois-agi diɣen mačči d Leqbayel. Neɣ Leqbayel-agi n Tyart mačči d Leqbayel. Mačči akka kan nhedder, aql-aɣ meqqrit akk, ad iniɣ, nekkni, d acu i ɣ-d-ijemɛen? Aql-aɣ akk i lɣerba. Dagi mi ara nmiger aqbayli n temdint, neɣ n udrar, neɣ n lɛaṣima, neɣ n Tyaret, neɣ n Wehran, neɣ akk, aql-aɣ akk, déjà, on est tous des Algériens, aql-aɣ d Imaziɣen akk, il faut pas ad neqqar yal lehdur. Ɛla kulli ḥal, maɛlic, wagi tura yenna-t-id balak yeɣleḍ, yerra ddehn-is belli aql-aɣ en direct, neɣ iɣil d aqeṣṣer netta d imeddukal. La chaîne-agi mačči d taḍsa, nettak-d ṛṛay-nneɣ i wakken ad nfid la JSK, ad diɣen i yessinen ara mliḥ lfutbol, ad yeḥfiḍ diɣen ciṭuḥ lfutbol. D aya kan ara d-iniɣ a Dda. Tanemmirt-ik a Naṣer, bonne nuit, ad fakeɣ d'ailleurs tadwilt-agi yis-k, merci beaucoup imi d-tessawleḍ. Tanemmirt, merci a Naṣer. Aya, bonne nuit, ṣaḥa. Voilà, waki bɣiɣ ad t-id-iniɣ, ad nfak yes, c'est malheureux, akka i d nettuqam tura, voilà. Bon, on peut pas refuser à quelqu'un yebɣa ad d-yawi, maɛlic, ad s-nsel, anwa wakini? Ala ɛeslama-k, ala ɛeslama. Azul, Rabaḥ seg Paris. Rabaḥ si Paris, lɛeslama-k a Rabaḥ. Amek i tettiliḍ a Rabaḥ? Azul a Muḥend Saɛid, wa lḥemdulillah. Aba, lḥemdulillah. Raju-d akka i d-ṭṭfeɣ akkagi. Voilà. Rabaḥ, d acu ara ɣ-id-tiniḍ ass-akini? Lɛeslama-k a Rabaḥ. Wallah, tura seg uxeddim, ceɛleɣ. Anɛam? L'émission-agi, ḥetta l'émission-inek ɣef JSK ad hedren. Oui. Acu ad d-iniɣ, lɛibad ur nessin ara lfutbol, yettɣaḍ cwiṭ lḥal, qqaren match-agi n CRB yenza. Ya, xaṭi, i leɛnaya-k, i leɛnaya-k, ur ttuxam ara. I leɛnaya-k, ur ɣ-ttawit ara sur du chemin ara ɣ-yessefclen, s'il vous plaît. Lḥaǧa. CRB, c'est une grande équipe. Eh, bien sûr. La dernière fois, la victoire, c'est Mdia. Laɛaben le maintien, nekkni aseggas iɛeddan, aseggas i ten-iɛeddan, s mi laɛben le maintien. Oui. Neɣ leblizi, meqqraḥani. Absolument. Ulac win i k-ilin bin nuɣal mal. Alors, JSK ur tettnuzu. Absolument. D awal lɛali. D awal lɛali. Ils ont joué, ils ont perdu. Voilà, nwala-ten, xlaṣ. Asma xedmen une bonne prestation, Allah ɣaleb, dagi lfutbol, ilaq ad trebḥeḍ, ilaq ad txeṣreḍ. Absolument. Nekkni, JSK tettawi les victoires deg l'extérieur, lḥemdulillah, tewwi les victoires. Ouais. Xedmen les échecs deg Tizi Uzzu. Tura texdem un faux pas deg CRB, c'est pas la fin du monde, hein. Atan mazal ad nruḥ Sṭif. Après nruḥ ɣer Lmedya, balak ad nexdem un bon résultat deg Lmedya. Absolument. Inchallah, ad teqqim ad d-tebda JSK. D acu ad d-iniɣ akka. Tanemmirt-ik a Rabaḥ, iḍ yelhan, tirga lɛali, merci d'avoir appelé. Adamo. Oui. La, ur yessin ara lfutbol. Aseggas-agi JSK texdem un bon parcours. Absolument. Ulac ur s-yerǧa. Absolument. La preuve, atan mazal-it deuxième waqila, hein? Bɣiɣ kan ad d-rnuɣ daɣen yiwen n wawal ɣef yiwen ujewwur, le U21, isem-is Daḥlan. Apparemment qqaren d ajewwur lɛali, inchallah ad t-id-tayin ar sin iḍ. Inchallah. Voilà. Inchallah. Yettmerki cwiya deg les espoirs, vraiment, ilaq ad s-fken une chance. Nekkni nesɛa les jeunes, Allah ibarek. Ah ben, inchallah, inchallah, ad d-alin, tura aseggas-agi kan qabel ad d-tbin akkit l'équipe lɛali n la JSK, inchallah ad Voilà. Wa ssiwḍeɣ sslam akk les supporters, les vrais supporters n JSK, s-nniɣ ur feclet ara, afus deg ufus, inchallah, JSK dima tili lqacuct, inchallah. Tanemmirt-ik a Rabaḥ. Bonne nuit, iḍ yelhan, tirga lɛali. Bonne nuit. Ar yiwwas, inchallah. Inchallah, ma yebɣa Rebbi. Tanemmirt. JSK, Mars dagi deg Paris, Grand Stade. Eh ben, très bien. Inchallah, ilaq ad terzum s waṭas ar din ad tḥeḍrem, ad tt-id-twalim, voilà. Ad tt-encouragim. Inchallah, wa ana kan ad nwali lmatch. Très bien. Eh ben, ṣaḥa, merci. Yeǧǧa-k lehna, inchallah. Ruḥ d wayeḍ. Ṣaḥa, tanemmirt-ik a Rabaḥ. Aya, bonne nuit. Ṣaḥa. Voilà, tanemmirt-nwen, wid i d-yekkan akkit. Donc, normalement, on va arrêter l'émission tura. Attan 22h14, on a fait 2 heures exactement. 2 heures, d ayen kan, wid nekk imi zemreɣ. Aql-iken settin yid-wen, ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen imi d-tekkam yid-neɣ. Tanemmirt akk i wid d-issawlen, i wid d-iwalan kan, i wid d-iwwin des commentaires dakini. Voilà, ad d-nuɣal, mazal ad d-nuɣal azekka, mazal ad d-nuɣal tlazekka. Ma yebɣa Rebbi, akken qqaren, ma yebɣa Rebbi, ad d-nuɣal azekka, ad d-nuɣal tlazekka, ad d-nuɣal wayeḍ. Aql-aɣ dakini bac ad nxeddem srid akini yid-wen. Tanemmirt i YouTube i ɣ-d-yerran direct akini, ça me facilite le travail. Nekk le direct, lliɣ nniɣ ad xedmeɣ l'émission, tessawalem-d, ttenregistriɣ. Tzemrem mazal ad tkemmlem ad d-tessawalem, ad nettenregistri. Llant tedwilin ara d-nxeddem s l'enregistrement, anda Win yessawḍen ad d-yawi le direct, ad d-yaki le direct, yezmer ad yessiwel, tid enregistré, ad d-nesɛeddi les images n la Kabylie, les images n la JSK, ad ttwalim, u diɣenni ar zdat ad d-nsawi timliliyin d yimḍebbren n la JSK, d ineɣmasen, ladɣa ameddakel-nneɣ, aḥbib-nneɣ, Racid Ḥamutan, un grand journaliste, azekka, d'ailleurs, d sin ad d-yekki yid-neɣ, ad aɣ-d-yawi l'analyse-ines akkit le match, l'analyse ar wanda tessaweḍ la JSK. Iliwet-d yid-neɣ azekka ɣef 8 n yiḍ. Azekka ad d-tili tedwilt ɣef 8 n yiḍ. Ṣṣbeḥ yezmer lḥal ad d-yili, en fonction de l'actualité, d acu i d-yeḍran, d acu akkit, yezmer lḥal ad nexdem yiwet tedwilt n ssaɛa, jwayeh 9 neɣ 10, yezmer lḥal, c'est pas sûr, yiwen srid akkagi n ssaɛa ad d-nawi deg-s isallen, u ad d-nernu kra n wid ara d-yawin awal akkagi s vidéo, s l'appel vidéo, ad kul yiwen ad d-yehder, ad d-yini d acu iwala, waki ṣṣbeḥ, tameddit, awen-fkeɣ ttiɛad ɣef 8 n yiḍ, ma tebɣam ad d-tekkim yid-neɣ, ad d-nawi akka ssaɛa 2, en fonction akken zemreɣ, ad d-nawi lehḍra yid-wen, asqerdec n tlufa. Tanemmirt-nwen, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ad ken-id-mlileɣ ihi di tedwilin i d-iteddun, ma yebɣa Rebbi, ar tufat.